08255402543 kumbe kandziyisa rito ka 0657443911 kwela ka vhika kahle swinene ku tisela nongonoko wa Afrika wa vulavula kusuka studio 1 ele Masingita Mall Agiyani tindlela hinkwato van'wana va ku tikongoma a vukoni vupirima Maruleng Stadium hilaha bandla ra African National Congress ri tlangelaku dzana 14 wa malembe ri tumbulukile kambe ke wena u ri yini timhaka i tingani laha u nga kona sweswiwani ta va ni kha ni teka timhaka leti mi nga na tona tihi kumbe tihi leti mi lavaka leswaku hi bula hi tona la tikweni ku fika laha ka hafu ku bela awara ya 12 ivi kusuka kwalano se hi kota ku va hi bula ka timhaka leti timbirhi ni nge te hi lava hi bula hi tona ta ku vana va hina tincece ti le ku nweni ngopfu byala vana va malembe ya 10 vana va malembe ya 11 12 sweswo se xivutiso ku n'wina vatswari va koho mi va mi ri kwihi kumbe mi va mi fambi na vo byaleni kumbe timhaka teta ku tlula ka mhala ku letela n'wana wa le ndzeni ku veri van'wana vana lava va sungula ku nwa byala va ha ri ndzeni ka makhwiri ya vamhana vo xiyimo xo tika xexo hi nga langutana na xona mingiseri wa mena 0860002543 i nongonoko Afrika wa vulavula hi mhaka hi ndlela yoyoleyo 0860002543 i nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM se handle ka sweswo mi nga tlhela mi tirhisana at Afrika Munghana i Twitter handle leyi hi nga yi tirhisaka ku va hi kota ku twa ku u ka X-way u angula u ku yini hi kota ku twa tlhelo rero ra mhaka hi ka ko Hoza Faras Malamulela ni tshemba ku na n'we laha mi nga ko mi hlayisekile timpfula ka vula tinini un'wana ni rhumele hungu a ku damu ra Middle Letaba van'wana va ri clean Letaba kahle vito ra rohiri Middle Letaba istekere firi clean Letaba lerin'wana a ni tivi ku se ri herile na leri ra N'wamanongo kambe vito ra rohiri na sweswo kumbexani mi yi byela ri na mati kambe ka majosi va ha mati hawu ayi amukeleni mingiseri wo sungula hi loyi nhleka aye khalanga mpfukeni hey hi pfukile mani mi n'wina minjhani hi va lava mani a khensa loko ro va N'wamanongo a hi ta ri bela mavoko hina vatukulu va N'wamanongo mi vatukulu va yini va ka N'wamanongo n'we mi nga boli loko ku ri ku mi swi lavisa sweswo swi onhi nchumu mina ntukulu wa ka Siweya mina xidzimpela hayi leswo i nge ni dlamba khalanga ni tshika sweswo a ni lava ku dlamba leyi ya ANC January 8 statement wena khalanga ya Minduku ku ri mina a ni langutela ku obviously January 8 statement ya birthday hi la ku vulavuriwa ku leswi ANC yi nga swi fikelela tanihi mfumo na ti-challenge leti ti nga kona leswi swi yaku swi ya endliwa leswi hi nga ta swi twa ka cabinet lekutla leswi hi nga ta swi twa ka state of nation address hi president ku ya amahlweni mara leswi swi ni hluphaku hi ntirho wa Minduku wo hunduka ntirho lowu ku ngo vulavuriwa wo va xihanyanomo swilo swi nga endleki loko uno yingisela Minduku swi nge endli president va nga vulavuli timhaka ta ku create mintirho ka lavantshwa kun'wana va vulavula na nambara figara twa va ku 1 million wa mintirho hi ta yi endla 500,000 ya mintirho hi ta yi endla yi tlhe yi nga endleki loko Minduku vo vulavula hi timhaka ta ku va ku create ka mintirho vana khalanga mina ni na problem hi statement lexi Gwede Mantashe va nga xi vulavula lexi president va nga ta fika va vula va ku ANC yi na vutihlamuleri bya ku mineka mintirho na hinkwaswo kulukumba Mantashe as a national chairperson ya ANC a ku vantshwa they are not doing enough ku kuma mintirho vantshwa va le ku dependeni ka mfumo ku kuma mintirho kasi a hi wona mfumo nga famba u gangisa vanhu ANC a yona yi nga famba yi gangisa vanhu yi ku ta mineka mintirho yi ku better life for all a hi yona ANC yi nga vulavula hi economy leyi create-aku mintirho leyi namuntlha yi tsandzisaka ku mintirho yi va kona vantshwa a vo langa ku ka va nga tirhi khalanga vantshwa va huma swikolweni va na ti-degree va na ti-masters va khome ti-qualification hinkwato loko poso yi advertisiwa yi ri yoxe one post ku apply more than 40,000 wa vanhu recently KZN Department of Health I advertise the post of data capture within
an hour ka online a ku ri na vanhu va more than 36,000 lava a va ringeta ku nghena va tsala assessment online swi komba yini swi komba ku vanhu ve le ku laveka mintirho they're trying their best and va qualify ku kuma mintirho yaleyo loko a national chairperson a fika a vulavula a ku ri no vanhu va dependa ka state vanhu va le ku laveka mintirho hi 1975 tatana Gwede Mantashe va kume ntirho wo sungula a mayinini as I'm just forgetting ku ava tirheni mara a va ri a clerk loko va kha va tirha it simple means mfumo wa apartheid a wu endle ku swi va conducive ku ri mintirho yi va kona and a va ri ku tirheni because he was qualifying at the age of 20 years if va nga na 20 years va nga ku tirheni namuntlha khalanga and tatana Gwede Mantashe it's a regular statement lexi va nga xi vulavula loko ni kha nga ta swi linkana state of nation address why vana va vona a va yi tivi poverty na vona visiwana a va byi tivi vona mintirho loko yi ri kona va yi kuma ka silver plate vo nyikiwa kunene se mindugu na langutela ku president a nga vulavula swilo swo tala mara swa endleka na mina se state of nation address ni yi teka ku ri lava va fika ku va hlangana van'wana tipolitiki va tiko leri South Africa va hlangana va vulavula ku emana nga ta kuma tender yini kusuka sweswiwani va le Northern Cape vulavula na ve le Limpopo because the whole leadership ya South Africa yi va yi ri le and loko lava cheka wona khalanga timali ta hina ti nga ta kha ti ya ku tirheni ti fambisa vanhu i vangani lava nga ta fika ka state of nation address va ri ti-MEC na ti-ministers va nga ta va ti bukela tihotela hi timali ta vona ta just go tax ya hina ku fika le nemetweni i xiyimo xo tika xexo lexaku hi swi hambanisa ku yini ku sweswi nkarhi wa ntirho kumbe sweswi nkarhi wa tipolitiki kambe khesile tlhelo rero mi nga ta na rona a hi hundzeni laha kuma swo tala January leyi hlayisa ku fikela eka 40% eka mbukuto leyi nga hluriwiki ya back to school eka Shoprite ku fana na ti-retractable wax crayon ta kuma swo tala January leyi hlayisa ku fikela eka 40% eka mbukuto leyi nga hluriwiki ya back to school eka Shoprite ku fana na ti-retractable wax crayon ta 14 ta ka Stedler hi 52.99 na Jiffy heavy duty polythene roll hi 12.99 ntsena yi kumeka ku fikela hi ti-8 ta February naswona loko u xava ximakiwa xihi kumbe xihi lexi ngheneleke u nga ti winela xiave xa wena xa 2 million rand xa mali na masagwati vuxokoxoko byi kumeka evhengeleni kuma ku tihlayisela swo tala hi back to school eka Shoprite kaya a hi swi tirha na daka ntsena kaya ri ku nyika xindzhuti i ndzhaka i timitsu na masungulo ya muganga wun'wana na wun'wana kusuka eka ku antswisiwa ka vutshamo lebyi nga riki bya ximfumo na matsalo ya vun'wini ku ya eka mpfuneto wa timali to aka tindlu magondzo timboni na mphakelo wa mati ndzawulo ya vutshamo bya vanhu yi nehana hi swo tala ku tlula kaya ntsena hi loko akeni ka miganga leyi hlayisekeke miganga leyi nga na vukorhokeri miganga leyi tiyeke xana u lava ku tiva swo tala hi ndlela leyi u nga vuyeriwaka ha yona nghena eka www.dhs.gov.za kumbe u landzela DHS eka swivandla swa social media hi ri kun'we hi aka Afrika-Dzonga leri nga kaya ra munhu wun'wana na wun'wana the Department of Human Settlements shaping the future. Munghana Lonene FM yi alana na madzolonga lama fambelanaka na rimbewu u nga pfali nomo mangala madzolonga lama fambelanaka na rimbewu sweswi endla ku hambana love yours Munghana Lonene FM makomba ndlela love yours xikongomelo a hi ndhuma wo lava ku twa mavonelo ya wena Afrika wa vulavula na Khalanga Pet Matebula 0860002543 nangona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela xana n'wina mi khomete timhaka ke 0860002543 a hi mitsoneni kumi angula mkwini nga se bula na tatana Mike Manringa kambe ke jonene mingisero wani hilo inhlekani aye good part mi njani boto mina ipfukile ngobona ipfukile no wala na bank na kamba ne under 3 years Marco ni mingisero papa okay good part kahle lipati makaleta nga tsamanta to khala ane ku South Africa mtiritele ngopfu la South Africa ane just president yena not posting ta work as a
aba antis kumshana boba ngakumuntu wabatsundusha kumejana anti mabona bana nizeni ngatana planning wakho mata loko bo bantu ba pensionini 60 years ane miturita bako ekeku abasusi makata yena tati tenda ane miturita bako nangu kuna mturo tala gola South Africa matodo loko muko kuna mitirho yo tala ngopfu ivi muku abasusi a swi antswi kumbexana mi swi veka kahle mi ku nga va na mitirho yo tala ku tlula ku kuna mitirho yo tala ni nga swi lungisa hi ndlela yaleyo na mata loko bo vanhu a va yi pensionini 60 years amen va pfuka sweswi va ku okay from June munhu un'wana nga na 60 ku ya 60 to 64 a yi pensionini vanhu vo tala va ta kuma mitirho ngopfu mavona hayi va yimela ku ri no munhu fana va ri yena fana volunteer ku ri fana pensionini loko a ri na 60 years no it's wrong mavona va fane vona va swi implementa ku okay munhu a na 50 years se i over age i fane a huma ntirhweni ku nghena youth mavona u tele ngo South Africa even tlhela jika ku endla ka timhaka ti tender na yona tender leyo yi costa too much ku benefita munhu un'we ntsena lan'wana va benefit ku benefita la kuma ku tender va tirha va benefit kambe hikokwalaho ka yini mi ku vatirha va benefit a ni va hola vatirhi va va ka va tirha kwala va hola a hi swona okay va hola mara after tender loko se tender yerini ku humela va tshama makaya mavona ndlela se yi nghena kambe kati at least loko vo kacha vanhu va ku vanhu lawa sweswo a va tirhi ku le ku basisa patu leriwa sweswo a va tirhi ku languta mitirho leyiwa ku ri okay mati ma fanele loko mpfula yina ma kota ku nghena mitirhweni mati to tshama ku ri clean tirobot tiya a to tshama ka ti tiya so vona va yimelani ku fanele va na tender ene tender leyi ku huma timali to tala ngopfu la at least va fanele va hakela maybe maybe by 15 ku tlherisana na cinci ka mali ya tender nga ta va nyikete munhu loyi a ku a languta swilo leswiya na metro papa na kesa swinene 0860002543 makumembiri nharhu timinete ntsena ku pela wara ya 12 nakona ko i Africa wa vulavula ka Munghana Lonene FM komba ndlela a hi koti ku wena timhaka leti nga na tona hi ti veri loko tithendara to hela mintirho yi nga tala Afrika-Dzonga eya a hi amukeleni n'wana mingisirelo nhlekani hlampe yi bola kusuka nhlokweni hi pfukile na vaxomi bale ayiwe ni la ku vulavula hi mhaka ya ku a swi kahle a swi tsakisi nge tinyungubyisi sivara wa mina na wele ko tshika ti jikajikile tindhawu tin'wani ka vana lava mi nga va dyondzisaka thomo mi twa va endla vuyada mi ka n'we mi va siye va ri kahle mi va ndle vanhu ku I hope loko ni nga hembi mi humese mathicara mi humese tidokodela ni la ku vulavula hi timhaka ta ku va ka hino ntirho wa xiphorisa kumbe vuphorisa swi ya ku i swi vulisa ku yini u huma tiko ra ganga ra njhani a wu xavisiwi swi ni karhata ngopfu loko munhu a ri munhu wa xisati a ri phorisa ni ya twa ku i pumbiwa ku i byele vanhu ku ntirho wa xiphorisa wa xavisiwa a tlhela a veka na mali ya kona lexi ni hluphaka ngopfu ku za ni vulavula hi n'we ku mi rhange mi va thicara mi humese va dokodela mina ni tirhe malembe mo ringana 20 ni karhi ni tirhela ku yimelela maphorisa na titleleke ta mina na tsundzuxa vatiko no kombela na kisama na saluta ntirho wa xiphorisa a wu xavisiwi wa tshama wa vula n'wana mhani erijiwele kwalano emoyeni lexi xi lavekaka vanhu a va nti online va endla swilo leswi swi nga mampeleni vatirhikuloni n'wina mi tirha ka recruitment mi nga mi siya mi tirha ka recruitment mi nga teki timali ta swisiwana mi ta va nyika mitirho ivi loko va nga yi kumi mitirho liya va mi pota mi tlhela mi sungula ku rila hi vona hi ku loko i teka 10,000 ya pet khalanga i ku i ta n'wi nyika ntirho n'wana wa yena i tshembele ka wena hi ku ani i phorisa i swi tekisa ingaku mintirho na yoko ya ximasiku lama ya mfumo wa sweswi nghenela ko ku ngheniwa hi to 10,000 vanhu a va yi va nghena kahle hikokwalaho ka yini na a hi na maphorisa ya ntiyiso a hi na vatirhi va ntiyiso va kahle hi tinambara hi ku vanhu a va swi lava ku nghena hi gede swivaro va lava ku nghena hi hala ndzhaka gede
va pfulela loko lava va kha va xavisa ko va ku ri vanhu lava va kha va tirha kumbe ko va ku ri munhu loyi a hleketelaka munhu un'wana na un'wana a nga lava ku xava ivi a ti pfulela xiphaza xa yena a xavisa ku ve a hi phorisa kumbe a nga tirhi ka ndhawu leya maphorisa lava le handle a ni vulavuleli vona a ni va lana ku vulavula hi vona hikuva a va swi tivi matirhelo ya xiphorisa ya fambisaka yini leyi ni nga yi hlamulaka xivutiso xin'we xo saseka ngopfu Sibara ni kume ti-report sweswi ni nga mukhalabya munhu la xavisaku va ku i wa xisati i phorisa loyi ni nga n'wi yimelela case leyi fane yi n'wi hlongorile hi swi swa vukungundzwana loko n'hweti yi hela xiphoriseni ti-29 ti nga va ti-30 or ti-31 wa hola ni tlha ni byela timembara ta mina va lava ni va rifera va lava va ni kumaka ti-report ta vona ni ku leswi loko ni swi languteli ka mina hi ku ya xinavetisi lexi mi pfaka mi xi tlangisa kwala ka wireless miyeni ya ku wena i nga mi tshama xitulu i nga ni hlongoleli xisiwana lexi loko muhlongori wa pet khala nga phela loko n'wina muhlongori wa kona ka munghana ronene munhu i langute pet a rivala lava nga hala ndzhaka n'wina hi rini ra vadyi va hlavi mi bread winner Sibaroni ivi ni ku rifela kerekeni ni ku wenu a wu tendlisi munhu wa xisati ni ku rifela kerekeni ivi ni n'wi rifela ka kereke ya mina ene ni nge yi vuli moyeni se lava le handle loko vo xavisa ntirho wa xiphorisa a va na yona ti-ethic mahindlele na code of conduct leyi hi tirhisaka xiphoriseni lava ya hindla leswi va nge i straight arrest to suka se loko mi ndla n'wina mi nga ku tirheni mi nga byeriwa kahle kwale a mi traina kona va Pitori handle ka hina hi nga dyondzisa xiphorisa xa mampela xa le Hammanskraal ni xavisa mintirho Sibara n'wana na n'wana i lava ntirho sweswi loko i kuma ntirho tikatikeli va tele vanhu va nga tshama na maphepha endzeni ka ku ya xiphoriseni wena i fambi ya xavisela munhu loyi o nga va na rhandavula na RDP ntirho hi 10,000 va lomba 10,000 ka machonisa ivi hi swi bela Mukulungwana Makhwela ni ri vanhu seletelani swilo sweswo va tirhela mfumo hina hi nga va khalabya hi tirha a mi tirha hansi ka hina hi mi yimelela eka milandzu mi huma hi tlhela mi byela ku ntsanani leswi na leswi ku mi huma ka mimoya leyi loko mi ya mahlweni hayi swi la ku ta vula ku vanhu valava a va qualify eka ntirho lowuwani a xisefi xisefo mhaka yi kulukumba loko ma kala ma vulavula hi matamatisi sakeni mi ku loko boleriwe ku fanele ku cukumetiwa xisakani hinkwaxo ku na ndlala Sibara mi teka matamatisi la nga censuka mi cukumeta mi sanela muka kahle mi ka mixulu mi dya mi ya mahlo yini 100 kasi Sibara 0860002543 kambe o hlekawo kambe swi bihe ngopfu leswi ma endlelela ma bihe ngopfu loko mi ze mi teka xiboho xa ku va mi tikuma mi kha mi xavisa kumbe mi hembela vanhu mi xavisa mintirho hi swi twa ko tala kwala hi ta vulavula na vanhu va kha va kombisa ku ve ri he ka masipala luya ve ku xavisiwa mintirho ve he ka hofisi liya ve ku xavisiwa mintirho ene mpela va koho vanhu va nga humelela va nga ganya hi mavulavulelo ya hala Bush hi mhaka ya ku va xavise kumbe va endle vukungundwana kambe vanhu va lava hinkwavo ntumbuluko wu ta tirhana na vona swi nge endleki swi nge heli ntsena va ta swi hakela hi yin'wana ndlela kumbe yin'wana kambe sweswi hafu bila awara ya 12 nakona ko Africa wa vulavula ka Munghana Lonene FM makoma ndlela hi kumeni mahungu ya misava ya awara yin'we ta himsekwini kusuka kwalano ni vuya na bulana tatana Mike Maringa hi bulana vona ku ya mahlweni hi languta timhaka ta dyondzo na ku va swikolo swi hatlisa swi pfula kambe sweswo hinkwaswo a hi tweni ku mahungu ya misava ya awara ya n'we ya ta va himsekwini nhlekani mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi tshungu na khalanga phet mathebula hi khensile swinene ka Afrika wa vulavula tinhlokomhaka ta mahungu ya awara ya n'we enhlikani vamakuva vambirhi va ka Ndimande lava va hi hliwaka eka mhangu yo dlawa ka AKA na munghana wakwe va rhurhiseriwa ekhotsweni rin'wana ndzawulo ya dyondza Western Cape yi vula leswaku yi amukele ku tlula 10 ra magidi ya swikombelo leswi nga hlwela ku andlariwa swa vana lava va tsakelaka ku va va amukeriwa eswikolweni swo karhi ndzawulo ya vutleketli Limpopo yi khutaza vatswari na vinyi va swo famba leswaku
va vona leswaku swifambo leswi vana va fambaka hi swona swi va swifambo leswi nga nawini no hlayiseka. A hi tweni mahungu xitalo laha ka awara liya yan'we enhlikani. Munghana Lonene FM u ku amukela eka lembe lerintshwa ra 2026. Lembe lerintshwa ri vula ku sungula swilo ehansi na ku tumbuluka ka makungu yantshwa. Chuchisa miehleketo ya wena na le ka lembe leri ha ta ya emahlweni hi ku phamela vuhaxi na vunanga bya xiyimo xa le henhla. Aku amukela eka lembe lerintshwa ra 2026. Munghana Lonene FM makombandlela. La a hi sukeli mhaka nje hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Loko ka nhlekani kutani un'wana wako ni rhumela hungu la leri vulavulaka hi timhaka ta vakulukumba van'wana vanharhu va nga khomiwa hala Musina. Vakulukumba lava khomiwini mhaka ma vona vanhu lava vonda vo hambi ri taxi patrol lava va khandziyaka swimovhana va kha va hala va yimisa ti-taxi va layinini va vone movha yin'wana yi layiche vanhu va twa ingari va movha leyi khandziyisa vanhu lava kombela tilifiti va yimisa kasi maphorisa vo famba movha yo ka yi nga tsariwangi se va khomiwini sweswi hi ku n'wina va tipatrolo a mina matimba ya nchumu ko va hi nga ni mo ti hanyela ka tiko leri swilo swi ngo tindlekela hi nawu a mi fanele mi khomiwa mi yimisi movha mina nawu wo yimisa munhu helo ku hava nawu lowu mi nga na wona matimba malama mi hava n'we matimba yalama na wangu a mina wona kambe mi va mi kha mi yimisa timovha mi ndla yini mi tsutsumisa vanhu ku va nga khandziyisi van'wana sweswo swa ku taniya mi hava matimba yalawa ko va mhaka leyi n'we mi ngo ti nyika matimba mi twa ingari mina se vanharhu va khomiwini hikuva va kha va yimisa maphorisa va twa ingari maphorisa va khoma tilifiti kama hi humeni ka yaleyo mhaka leyi hi nga ka yona hi leyi tolo ku ve ni mahungu ka nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga va kha va kombisa timhaka ta leswaku ku na xikolo swi nga pfula a Limpopo xikongomelo xa ku pfula ka swikolo ve ri i ku lava ku ta antswisa mbuyelo wa voho eka tidyondzo ta vadyondzi lava va nga pfula exikolweni hi ndlela yaleyo kumbexana hi languteni ku swikolo swingani swi nga pfula mi ta tsundzuka n'waxema hi vulavula hi swikolo swin'wana hala ka Malamulele va ku swi pfurile nan'waka ku vulavuriwa hi ku hi le Elim kambe ke vandzawulo hi vo va nga ta hi byela ku loko xikolo xi pfule nkarhi wa ku pfula ku nga se fika swi vula yini ku va kha ku lava ku fikeleriwa yini hi ndlela yaleyo se ku vilela loko van'wana va nga na kona ke ko va mavondzo ke kumbe swi nga twisiseka leswi va miyelelaka swi va vilelelaka swona ki inakona ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM hi amukeleli muvulavuleri wa ndzawulo ya dyondzo ya masungulo ya Limpopo i tatana Mike Maringa. Tatana Maringa enhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene FM. enhlekani Khalanga na le ka lembe lerintshwa ka n'wina na vayingiseri va nongonoko. No ya khensa swinene hi mikavula hi vuyile lembe ra 2026 hi na rona hi ri khome hi la kota a hi sunguleni la tatana Maringa tolo va nhlangano wa vahaxi wa Afrika-Dzonga va kha va haxa ku na xikolo xi nga pfula a Elim laha ku nga le ku dyondziweni ngopfu ka vadyondzi va ka grade 12 kambe ke n'wina tanihi ndzawulo ku na swikolo swingani swi nga pfula swi nga teka xivumbeko xa muxaka waluwa na koho xikongomelo xa kona ku va ku ri yini Khalanga mo ni kombisa ku swikolo leswi nga pfula swi tele swinene to a point ya ku nhlayo ya swona ni nge vi na yona because mapfulelo ya vona i decision leyi nga teka hi vatswari va vana na ti-SGB ku a hi hatleni hi pfula vana va sungula ku dyondza wa ha ri mixo so a hi na tinambara because a hi ku pfula ka ximfumo it's not official i decision leyi va nga na ndlela ku vana va tirha ku antswa dyondzo tatana Maringa a ni tivi ku mi vuye mi cinca loko hi sungula kahle mi kha mi twala kahle se ku mi lona ku loko mi ku a hi swa ximfumo ivi riqingho ri sungula ku tsematsema a ni swi tivi ku nga va ku kavanyeta yini kambe mi nga sungula nakambe hi yisa mahlweni ringeta a na ha kombisa ku cinca loku nga kona a hi ka ximfumo ku pfula loku nga kona a hi ka ximfumo i vatswari na SGB va ngo teka xiboho na vana va vona ku a va ta tsakela ku va huma ka mudi ya festive va vuyela xikolweni va kota ku sungula ku dyondza ra ha vona mi tlhela ni kombisa ku hi ku ya hi information leyi nga na yona
ku pfule swikolo swo tala ku tlula leswi ka swi nga pfulangi swi tikomba hi nga ku ku na competition leswi hi xilungu hi ngo it's a healthy competition a xikarhi ka swikolo loko va vona next door va pfulile a va la ku salela ndzhaku na vona ti-SGB leti na ku kopelana so vana va matric eka swikolo swo tala se va pfurini va kona swikolweni. Se mafambiselo ya endlisa ku yini tatana Maringa ka vadyondzisi ku va dyondzisa hi mali xiboho lexiya i xiboho leswi nga tekiwa before swikolo swi pfala ku se loko kha ku langutiwa ku vutomi a hi ku ya xikolweni ntsena ku na ku vana va pfa va huwa ku na ku vana va pfa va sweswo se loko sweswi ku kavanyetiwe nkarhi lowu a va fanele va ri ku huheni swi vula ku a va ha huhi vana lava. A swi khataleki leswaku u rhumeriwe ka CCMA xiphiqo xa makheniki nxaxameto wa swikweleti wo hoxeka kumbe ku herisa vukati loku nga kanetiwiki. Clientele Legal yi nyika vukorhokeri bya nawu bya xiyimo xa le henhla eka maAfrika-Dzonga hinkwawo. Tipholisi ta hina ta fikeleleka naswona u kuma vukorhokeri bya nawu bya ntsengo wa 745,000 rand hi lembe. Hi yimele milandzu ya vaaki, vugevenga na vatirhi. Swipano swa hina swa nawu etikweni hinkwaro swi yimele ku ku seketela 24 wa tiawara hi siku. Naswona tipholisi hinkwato ti katsa mbuyelo wa 5,000 rand ya beyili. SMS munghana ku ya eka 43971 yeleyo i 43971. Clientele General FSPL nawini na mphakeri wa ndzindzakhombo lowu nga riki wa vutomi la nga na layisense. Swipimelo swa kumeka online ku tirha tihakelo ta ntolovelo. Hi rito eka lava va ri pfumalaka Afrika wa vulavula. Ni komeleni tatana Maringa la ni nga kona ni xivoni xinani lexiya loko xi ta ni nghenelela kambe xi vuye xi ni nghenelela na ha vutise xivutiso lexiya xa ku vana lava kavanyetiwe nkarhi wo huwa kasi a va ha huwi na Kalanga vana va tiva hi vatswari man. I think vatswari va swi vona ku vana va huwa kahle loko va ri xikolweni ku tlula loko va ri kaya hi ku le xikolweni va ta va kha va dyondzisiwa. Kalanga swa tikanyana ku lawula vana loko va ri kaya masiku lama especially loko mi ri vatswari lava tirhaka yena all that hambi mi nga tirhi mara ha swi tiva ku vuvabyi lebyi nga kona i social media so instead ya ku va kha va endla something leswi nga ta va pfuna hi tlhelo ra dyondzo va ta va ri ka ti-TikTok va ri ka ti-WhatsApp van'wani va teka na ti-substances teto van'wani va endla swilo swo huma ndleleni leswi vana va nga swi endli so system ya dyondzo yi kota ku va phuna kahle ku va swi tiva ku from namuntlha ya 7 up until 2 o'clock ni fanele va mi ri xikolweni so hi mhaka ku i xiboho lexi nga teka hi vatswari va tiva vana va vona ku antswa mara swi vona ku since xiboho lexi sungurini ku na improvement Khalanga ka ti-results ta hina ta matric loko mo langutisela hi nga sukela kona hi 2022 ku ya fikela loko hi release leto hetelela ta 2024 la hi nga ka 85.01%. wa swi vona ku ti-extra effort leti vatswari va taka na tona na vadyondzisi swi le ku hi pfuneni swinene because wari yaleyo yi kona ya ku vana koti ku hefemula mara hina tanihi ndzawulo hi landzelela khalendara leyi nga nyikiwa yona ya ku siku ra so xikolo xi pfala mara loko vatswari va ku pfala ka xikolo swi tlherisela vana ndzhaku hi va lava ti-campaign a hi na matimba ngopfu yo va alela because at the end of the day SGB tona ti nga na vutihlamuleri aka mafambiselo ya xikolo xexo swi tikomba hi nga ku na moya xikarhi ka ti-SGB leti hinkwato ku vana vadyondzi va nga yengeki loko va za va huma magedeni ya xikolo va yengeka hiswo swi endlaku ku va va focus ti-results ta hina ti ya ti kha ti antswa. se swi vula ku ya amahlweni sweswiwani ku ndleka yini loko vana va fanele va ta xikolweni loko o ka a nga tike n'wana ku na nxupulo wo karhi lowu wu va ku ri koho a hi nga kumbexani n'wana Khalanga wa ha vhakini va ha yi ku wiseni kwala va wisaka kona ndzhandzeni n'wina mi ku xikolo xa pfula. No ku nge vi na nxupulo Khalanga remember i nga xupuriwa ntsena loko ku ri aka period leyi ya formal yo dyondza. Lexi hi nga xi vona i ku vatswari va tshamini na SGB va vitene ti-meeting ta SGB vitene ti-meeting na vatswari va komba ku navela ka hina ku ri loko ene loko i ri mutswari na wena i ta swi twisisa ku vana van'wani va nge sunguli wa mina a ha ri ku jikajikeni so i decision leyi va nga yi teka before swikolo swi pfala loko va ya pfala a va swi tiva ku a va nge pfuli hi ti-12 kumbe hi ti-13 va languteriwe ku ya pfula hi ti-5 mara mhaka yin'wana Khalanga leyi yi nga vuya yi ni tsakisa i timhaka ta ku a ni ma swi tiva ku a swikolweni ka dyiwa ku na feeding scheme hina leswi ngo i school nutrition program a yi se sungula school nutrition program vanhu lava phakelaka swakudya va ta sungula weekend leyi loko i fika le tindhawini ta le Elimo swi vona ku vatswari lavaya va hlengeletini mali
va le ku swekeleni ka vana va vona a va dyi swakudya leswiya hi va nyikaku normally hi nkarhi wa ku le ku dyiweni ka tinyama. Festive yi ya mahlweni mara yi ya kha ku dyondziwa va ri xikolweni, so it is encouraging. A ku na kun'wana a nga ala ku a ni nge yi a hi se sungula ku phaka xikolweni. Vatswari hi vo vinyi vete a hi tlheni hi ti searcha hi sengela vana va hina ku va ta dya ka vhiki leri, mfumo wu ta take over. So formally swilo hinkwaswo ta sungula next week. Leswi a hi swi koti ku va hi chaja n'wana loko a nga tangi kumbe va teka xiboho xo karhi, ku to va yena n'winyi a nga ta va salele ndzhaku, because vadyondzisi from next week a va nga ha tlheleli ka leswi a va fanele va swi dyondzisini loko swikolo swi pfula, se va ya mahlweni. So it's to the benefit of the child ku va va ri kona dyondzela van'wanyana as agreed by parents. Vatswari va pfumelelane tano. Minkarhi ya ku tala tatani Maringa ku riliwa hi timhaka ta ku vatswari a va hoxi xandla ka timhaka ta dyondzo ya vana va vona, kambe leswi mi swi hlamuselaka sweswi i xikombiso xa kahle xa ku tinyiketela ka vatswari ka ku hoxa xandla ka timhaka ta dyondzo ya vana va vona. Se xivutiso ku nga va ku mi nga ku yini ka swikolo leswi ku na leswi swi nga pfulangiku kambe ha swi tiva ku vana va khuva pasa lembe na lembe, kambe ku na leswi nga pfulangiku ha swi tiva ku na hambi xo pfariwa swi nga ta va na nchumu xikolo lexi a ku pasi munhu. Se i matlhelo mambirhi lawa hi nga ka wona laha. N'wina loko mi kha mi khutaza vatswari ku va va hoxa xandla ka timhaka ta dyondzo ya vana va vona, ngopfungopfu loko mi langute lava se va nga nyika xikombiso xa kahle xa ku tinyiketela, mi nga ku yini? Khalanga, mhaka ya ku va vatswari va nghenisa xandla i mhaka leyi hi vulavulaka masiku hinkwawo, because hi vula masiku hinkwawo ku tanihileswi swikolo swa hina swa mfumo ku nga hakeriweki school fees, vatswari a va ringeti ku mita mfumo halfway. Budget leyi hi kumaka a yi swi koti ku covera everything. Tolo kunene ni kume ti-inquiry to tala ta ku hi kume list veri vana va ede ti-crayon, ku laveka maphepha, ku laveka yini. I decision leyi nga tekiku hi department yi teka hi SGB, because va swi tiva ku mali leyi va nyikaka ya ti-norms and standard yi nge swi koti ku xava typepad yo ringana ku va printela ti-document teti va fanele ku va vuya na tona everyday, teti va nghenaku ti-homework, va va nyikaku mpfukaku mi va pfuna hi ti-homework and all that. So vatswari va teki responsibility va pfuna vana va vona. At the end of the day leswiya swi lavekaka a xikolweni swa maphepha swa ti-glue 99 a ku na munhu lamukaka na swona, i swihi leswi swi yaku swi ya pfuna vana va vona va vuya na swona, va vuya va va nyika nkarhi wun'wana va ndlele na makhadi Khalanga ya ti-birthday ka swikolo swa masiku lama va kha va ku Father's Day, Mother's Day yini. I art leyi va va dyondzisaka xikolweni mali leyi hina va department hi nga swi koteki ku va nyika mali ya ti-norms and standard yi va yi ri yitsongo. Mara mhaka ya leyi lava ku yi toucha yi nga ni Khalanga hi leyi tlhaku yi ta khumba vuhlayiseki ka swikolweni swa hina. Mali leyi hi va nyikaku i yintsanana leri vulaka ku a yi swi koti ku hakela security na vanhu vo tlilina xikolweni. Loko ku ve ku xikolo xi lava ku environment yi tshama yi basini, va swi kota ku aka ti-norms and standard va yi va yitsongo ivi va tlhela va hlenga hi voxe va ku hi lava ku hakela ma-security mambirhi ma rinda gate, vanhu vambirhi va nga ta hi cleanela, hi lava ti-groundsman, ku khatiwa byatsi, ku tshama ku basini. So a hi swi koti department ku hakela swilo sweswo. Xikolo hi ri i xa SGB na ku basa ka xona SGB a yi teki responsibility yi nga ku leswi hi swa hina, leswi hi sitela department a hi mitaneni halfway. So loko department loko vatswari va teke swiboho swa ku a hi yeneni, va swi tiva nkwama wa SGB wu tshama na vona, hi vo va swi tivaka ku loko va lava ku teka mali leyi hi yi tirhisa hinkwayo within the first 6 months xikolo xi ta va xa ha ri hava mali, va tsandzeka ku rhana ti-day to day activities ta xikolo. Mara Khalanga hi khe hi khoxina because ha swi tiva ku na ti-SGB leti ya ta ku every time loko ti hlangana ku lava ku endliwa catering, ku lava ku khandziyiwa movha ku cheliwa petrol, va lava ku ya ka MEC va ya complain about this and that. Swi lava ka lembe leri mali a yi tirheli xikolo na vatswari a va pfuni xikolo. Xo hetelela hi ku ha swi tiva ku na vatswari lava pfumalaka a va na yona mali yaleyi ya ku va nga kota ku hlenga. Ha tivana na tikweni loko va nga ri na mali we must agree ka ti-meeting teto ta SGB ku laha swi tiva ku na vusweti ivile va tsarisiwile as the indigents ne le ka masipala va kuma swilo mahala. I vanhu lava va fanele ku va yimisa voko va ku mene hava yo hlenga, mara siku ku ya ku tsemiweni ka byasi mi nga tholi vanhu hi ta va kona, loko tliliniwa hi ta tlilina. Laha mfeleni leti hi humesa 500 rand ya mina yi ta hi mavoko as compared to Khalangalanga ntirhweni a nga ta ka nga swi koti ku tirha hi mavoko a yisa mali yin'wana a nyikela hi mavoko. Hi leswi community yi fanele ku yi tirhisa swona loko va langutise vumundzuku bya vana va vona hi tlhelo ra dyondzo. Tatana Mike Maringa khensa swinene tlhelo rero a va yi va khutaziwa vanhu lava nga le ku hoxeni xandla na ku antswisa xiyimo xa dyondzo ya vana va hina. Khensa swinene, siku ra n'wina ri vele rinene. Khensini Khalanga, khensani ka vayingiseri.
inkomo a hi sunguleni hundza la ta vuya yisa mahlweni ta kalexi Munghana Lonene FM yi sayine ntwanano wa mahashelo na Broadcasting Complaints Commission of South Africa hi tibohile ku mi haxela mahungu lawa ya nga vuyameriki etlhelo rin'we minongonoko leyi nga na ntiyiso leyi nga vaviseki miehleketo ya vana leyi nga hlohloteriki madzolonga na rivengo hambi ku ri ku humesela erivaleni timhaka ta masangu hi vusompfa loko u twa onge a hi landzeleli nawu lowu tivisa va Broadcasting Complaints Commission of South Africa hi ku tsala xivilelo xa wena u rhumela eka Broadcasting Complaints Commission of South Africa PO Box 412365 Craig Hall 2024 kumbe u rhumela email eka bccsa@napsa.co.za Munghana Lonene FM makombandlela tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula xana ku na minongonoko lowu nga wu kayela SABC Archive yi xavisa ku kandziyisa minongonoko leyi u nga yi kayela ku kuma vuxokoxoko tihlanganisi na Happy Masiya eka 015-290-0027 kumbe rhumela email eka masiya@sabc.co.za. Yunifomo sweswi yi xavisiwa xikolweni ntsena n'wi leswi n'wana wa mina i dyondza hawuka yunifomo a yi xaviwa kun'wana mara sweswi yunifomo ti-track foot ku na leti nga endliwa ta kwalaha xikolweni a ti kona Giyani loko u lava ku xavela n'wana track foot ya yunifomo ya xikolo i fanele i ya yi xava xikolweni se kambe a ni ri sweswi mi va mi twananini xikolweni mi ku hina la xikolweni xa hina junifomu yi ta xaviwa kwana a ni mi twananini tanihi vatswari SGB a mi nga hoxangi xandla a mi mi twananini se i mana ta ku na xiboho lexi ku na xopo yin'wana ya uniform leyi nga na swigandli kwalaha Giyani sweswinyana va ye va ya byela xopo liyako yi nga ha kumbe sungula ni mi hlamula n'wana yalowo mi n'wi byela ku yi n'wi kuriseni kahle mi n'wi byela ku a kota ku xixima loko mi ri ku vulavuleni na loko o za a kota ku twisisa sweswi ta kula kahle n'wana yalowo hi kota ku va hi ya mahlweni ma ha ri kona a hi yeneni mahlweni sweswinyana uniform ntsena yi kumeka xikolweni leyi nga na xitara loko a va vuyiserisa cause le a yi xava ko uniform a hi nga complain a hi xava uniform ya vana ya swigandla tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula a hi buleni timhaka leti ta dyondzo va ka hina kha hi kombela ku loko mi tshika mi teka xiboho xa ku hi fonela mi lava ku vulavula na hina hayikho tiyisisani leswaku mi koho laha mi nga ta kota ku vulavula ku ri n'we mi twala mi ri n'wexe mi nga pfi mi kavanyetiwa hi vana hi ndlela yaleyo ku mi ta kwatisa baloyi ya va kwatile loko swi ta ka timhaka leti ta n'wana loyi ve ri ni khorile laha a ni tivi ku n'we mi twe ni khorile loko ku ri ku mi twe ni khorile ni byeleni hi ta kota ku vona ku ni khole kwihi kambe hi mhaka leyi kumbexani mi fanele mi yi languta ku ya mahlweni ku twisisa ku loko xiyimo xi te tani xo vula ntsena ku tanihi rixaka a hi dyondzisaneni hi lemukisana ku hi kurisana vana va hina kahle hi nghenelela ka timhaka ta dyondzo ya vana va hina se xivutiso ku ta va ku loko se van'wani va kha va pfurile va ku tani van'wani ma swi tiva ku a mi pfulangi n'we mi nga pfulangi hikokwalaho ka yini n'we mi nga pfula mi vona ke nkarhi lowu mi nga nyikiwa wu va wu nga enelangiki se sweswiwani nkarhi wa n'wina mingiselo wa mina 0860 002543 kumbe mi kandziyisa rito ka 065 hi ndlela leyi hi ta kota ku twa ku tlhelo ra n'wina ra mhaka hi rihi eka mhaka leyi hi bulaka hi yona nene mi kandziyisa rito ka 065 kumbe mi hi bela riqingho ka 0860 002543 hi ta kota ku va hi twa ku tlhelo leri mi nge le ku vulavuleni hi rona ri va ri ri ka nhlekani lowu wa Xikwembu a hi amukeleni mingiseri wa hina ri wo sungula nhlekani lowu andzaka loko hi ta va hi buleni na tatana Mike Maringa va ndzawulo ya dyondzo ya masungulo na tsaka swinene na n'we kumbexani mi nga vatswari va xikolo xa le Elim hi byeleni ku mi twananise ku yini a ku va nga na lava kokela ku tlheloke lava kumbexani va nga va ku va nga ri na ku tsakela ka timhaka ta ku vona ku dyondzo ya mahlweni ya vana va voho hi ndlela yeleyo na ku mi swi kotise ku yini ku mi kota ku koka hi gere yin'we
hiko minkarhi ya ku tala loko ndleka swilo swa muxaka lowu vanhu va ya ka munghana lonene va koko hina vana va hina va pfurisiwa xi nga se pfula ma hi va mhaka kona kambe se swi fani ku lo hwi a va le ku vileleni vatswari swilo swi le ku fambeni kahle sa emtsoneni 0860 002 nangona ku eAfrika wa vulavula kusuka a studio 1 hi le Masingita Mall again nhlekani aye njhani botet papa mina hi pfukile minjhani n'wena hayi pfuke na khisimusi lerintshwa i vula ku na lembe lerintshwa botet lembe leri tshwanele ka n'wina bota cancer se botet awa le ya xikolo na me na yi sapota vile hi xi lovile ni ngo ke laga lehe leswi va nga vulavula lava mi ri ku buleni na vona se le ka n'we xi pfurile xikolo n'wi le ka n'wina mi nga si taka leswi xi pfurile botet hale xi pfule hi Monday hale ni nga koho hale mawa hale ka Mkhwatsi ni vula xala Xisethwana va nge Xisethwana high school okay ya xi pfurile ene ku ve na swo hi vuye ya tshama hansi hi vulavula na vatswari na mathicara ya hina lava va tsakelaka ku vana va hina va ta va na future ya kahle hi vuye hi twana hawa ku ve na voho vana hongisini lava mi tshamaka na voho a va karhele ku tshama kaya hikuva va hi byela ku va tsakela ku ya exikolweni xikulu hi lexi no swo va tsakisa ku matric ni vulavula hi lava endlaka matric sweswi eka voho awa ni vona onge ka lava matric a ku na ndlela yin'wana botsbet ku tshama kaya a swi nga ta pfuna nchumu hi ku loko mo sweswo mi tshikilele hi radio n'wana ni n'wi huwelela kutani susa ridi leri a vekela rin'wana henhla a nga ha mi rhandzi wo mi dlaya se loko ri ku mutswari i vuye a ya mithinini lowa hina a hi ka woho hi vuye ku lava va endlaka matric hinkwavo ku ri ku va ta va va nghena kwala Xisethwana a vo boheka ku va ya xikolweni hi Monday ene lucky na mathicara lama va fambaka na voho hi ku a xi pfula ximfumo va va layita loko va va vona loko vo vona yunifomo va va layita na nyamuntlha ni tene va heleketa van'wana lava ni tshamaka na voho te ta a kula hi ri distance mara va kota ku vona yunifomo va yima va ba reverse va hundza na voho se swi komba ku ri va lava ku South Africa yi ta va na vanhu lava va nga dyondza hi ku loko mu languta munhu loko a nga yangi xikolweni botete i xikelema ku ya ntisini dangerous ehleketa swilo swo tala leswi swi nga heleta swi endle ku a va a jele or a fa hi mhaka ku va a nga ri na dyondzo ni vona onge yo yi nga pfulela ku un'wana na un'wana loyi ni so i na chance loko vatswari va ha ri na power na matimba ya ku va ku yisa xikolweni ku va ku amukela n'wana ka hina a ya xikolweni a ta va na vumundzuku bya kahle botet ni ta wona ni ta kwalani ni khensile mi va byela vana va le Xisethwana ku hi ta va hi langutile ku la ta vona ku ri va phasa na hi n'wawu fela ya no kwalani na me ni rindzele so botet ni lo chuha na me onge ku tsale mehe botet ni rhandza xikolo unge ni ngo tlhelela mativa no na khetsa swinene vutomini ko I I cancer 0860 002 mata loko vana ku tsakela ka kutani hinkwerhu hi tsakela ku humelela ka vana va hina hi nghenelela ka timhaka ta dyondzo ya vana va hina swi nga hi fikisana ku hi pfuna ku ya mahlweni hi ndlela leyi kambe hi ku tumikisa ro mina 0860 002 nangona ku eAfrika wa vulavula hi le ka munghana lonene FM makomba ndlela a hi amukeleni n'wana mingiseri lo nhlekani tsundzukani ku hi teri hi le ku vulavuleni hi le ku vulavuleni na hi languteka timhaka timbirhi ya ku sungula hi yaliya ya ku va vana va xikolo xi pfula xa ha ri van'wani va pfule xikolo xi nga se pfula va nge ri va le ku ringeteni ku antswisa xiyimo xa madyondzele na madyondzisele kambe ke a vo dyondzisiwa ngopfu ke se va nge vatswari ve ri hayikho ndhawu ya kahle yo huwa hi loko va huwa kwale xikolweni ku tlula ku huwa kolomu kaya hikuva hetelela va ti jikajikela na lomu va nga fanelangi va jikajikela kona se hi la ku ta twana n'wina ku n'we mi angula vukuyini ka mhaka yeleyo nomboro yaleyo ya 0860 002 un'wana mingiseri hi loyi nhlekani enhlekani botcat kahumelerisi mpfukile vatomi hi ngo vona papa hi hlayisiwile lembe leri lembe leri ni tshwanele ka n'wena swi vetani mani hi va tile mani valavuleri mani va swi pimapime kahle swo tala swiboho hi leswi eka nyingi swi tekiwaka hi vatswari kwalomu ka tihuvo ta le xikolweni kambe ku na laha ni nga twanyana i nga ri a va lavanyana ku laha ku tlhavisanyana bolo mani timhaka ta timali leti xikolo va nyikiwaka tona ta ku va va kha va endla timhaka ta dyondzo ku ti kota ku famba kahle leswi va kombisa ku ri hi ku ya hi swikolo va kuma mali yitsongo a swikolweni ku
xi kala hi nga fikeleliki ku ri xikolo xi va xi humesa dyondzo leyi langutekaka yi ri kahle hi nkarhi walowo. Se xivutiso eka mina lexi a ni ti vutisa xolo va kha va vulavula i ku swi tsandza kwini ku va va engetela tibajete na hi ku swilo va kha va swi vona ku swi le ku cinceni masiku na minkarhi tanihi ndzawulo ku ri leswiwani swi ta yimisa na huwa leyi nga koho lomu handle ka ku he ku hakeriwa swikolo fesa swi ta heli ku na tidonation ku na yini ku na swilo leswi hinkwaswo ka swona. Leswi ko tala leswi a ni twa hi nga ri loko a vo swi lunghisa tanihi ndzawulo ku ri huwa leyi nga kona na swivutiso leswi va hlanganaka na swona swi nga ha koti ku va swi va swi hatele hi ndlela yaleyo. Kona nkoka wa dyondzo mativa xin'wani xi nga endla ku ni nga vutisi xivutiso xexo mina swi rhandza swivutiso na vutisa swinene kambe lexi nga endla ku ni nga vutisi xivutiso xexo i mhaka ku na swi tiva ku nhlamulo leyi ni nga ta yi kuma yi hlamuseriwile na khale ni nga se va vutisi nhlamulo tlhelo ya kona na leyi ni lava ku tlhela ni byela na n'wina sweswi. Mfumo wu tirha hi mpimanyeto ku nga swibalo leswi swi hakeriwaka ka mfumo se ku ndliwa mpimanyeto lowu wu nyikiwaka tindawulo hi ku hambanahambana ka toho ene leswaku mfumo wu saleliwa hi mali wu nga ha swi tivi ku wu ta yi tirhisa yini swi hetelele khale ku ri na holobye i Trevor Manuel. Sweswiwani mfumo wa hina wu tirha wu ri ka leswi va swi vitanaka budget deficit se hi yo mhaka mi ta twa minkarhi yo tala ka mimpimanyeto ka tindawulo ya hungutiwa. Lexi xi heta ku nyana matimba kun'wanyana mi ta kuma ku ri ka yin'wana mimpimanyeto leyi yi yisiwaka ka tindhawu tin'wanyana ku nga ri ka dyondzo yi fika yi languteka yi nga tirhi nchumu kumbe yi nga pfuni nchumu eka vaakatiko. Mara mi kuma ku ri hala ka ndzawulo ya dyondzo hala swilo a swi le ku fambeni hi ndlela leyi mana a ta va happy hi swona. A hi kongomeni yaleyo mi taku na yona ku fana na wihi mpimanyeto lowu hi ku vona ka n'we wu nga fika wu nga pfuni ka ndhawu leyin'wana lowu wu ta va wu cinciwile kumbe wu susiwile wu yisiwa hala ka dyondzo. Xikombiso mpimanyeto leyi endliwaka ka timhaka ta nhluvukiso wa vaaki ni nga nyika xikombiso kwalomu hi tshamaka kona kwalomu ematikoxikaya ne ku na mimpimanyeto leyi kumaku ni nga nyika xikombiso leyi ya swintsongo ni kuma ku ri eswikolweni a ku na mimpimanyeto leyi endliwaka ku nga ya timhaka ta mitlangu mi ta kuma ku swipalo lowu makaya a swa ha ri na yona mitlangu mara mimpimanyeto leyi swi tshama kha swi endla kumbe loko ya ka tihlengeletano swi va swi ri koho aka ti-budget se mi kuma ku ri leyi mu languteka ku i nga ri a ya ha tirhi nchumu exikolweni hi ku mitlangu vana a va ha ri ku endleni ku humelerisa vuswikoti loko ku ri ki hala ka tidyondzo i madomu ma swi vona. Hayi ka ritirero mi nga ri tirhisi mi nga ri tirhisi ritirero loko ku ve kumbexana hala ka tidyondzo a va nyikiwangi ku nga ri hayi ka leswo swa ritirero ha swona. Ni khomele swinene. Ni mi twi papa ni mi twi papa ve ri hlwerile a hi fanele hi mahungu ya misava inkomu ni khenseli papa a hi kumeni mahungu ya misava ya awara ya n'we nhlekani. Eka Malamulele, eka Minga, ku ya fika eka Matiriyani. Tshama na hina eka 91.3 FM. Munghana Lonene FM, Makombandlela. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi. Mahungu na Hlulani Fanuel Magayisa. Khensile swinene khalanga Pet Mathebula kuseriwa nkarhi mahungu ya awara yan'we inhlikani muingiseri. Vamakwavo vambirhi va ka Ndimande lava va hihliwaka hi ku khumbeka eka mhangu yo dlayiwa ka xiyimbeleri xa rap Keenan aka Forbes na munghana wakwe Tibelo Tips Mutswane hi lembe ra 2023 va rhurhiseriwe ekhotsweni ra le henhla ra Bongweni Supermax Correctional Facility eKokstad. Siyabonga na Malusi Ndimande va tivonakarisile swa xinkadyana ekhoto ya ka magistrate ya Durban la a va tivonakarisa hi ku tirhisa video ku va langutane na swihehlo swo hlaya leswi swi katsaka na xin'wana xo hambana na leswi va nga langutana na swona sweswi ku nga xo dlaya laha ku hehliwaka leswaku va dlaye n'wamathekisi endhawini ya Amazimtoti. Muviki wa hina mahungu Jayed Paulse a nghenele mitshamo kumbe migingiriko ya le khoto laha a hi lulamiseleke xiviko lexi xi landzelaka. The duo appeared briefly virtually from the Kokstad Maximum Prison
During court proceedings, the defense team led by advocate Simpiwe Mhlotshwa informed the court that they cannot effectively take proper instructions from their clients without a specific set of documents. These are the extradition records from the Kingdom of Eswatini, which detail the legal process that brought the brothers back to South African soil last November. The matter has been postponed to the 4th of March. Meanwhile, the trial of the other 5 accused is set to commence in June. I'm Jade Paulser in Durban. Ndzawulo ya dyondzo ya Western Cape yi vula leswaku yi amukele ku tlula 10 ra magidi ya swikombelo leswi nga hlwela ku andlariwa swa vana lava va lavaka ku amukeriwa eswikolweni eka tigrade ta R1 na 8 na n'waka. Muvulavuleri wa ndzawulo ya dyondzo exifundzeninkulu xa Western Cape Bronagh Hammond u vula leswaku ku hlwela ku andlala swikombelo swi tisa ntshikelelo eka ndzawulo no kavanyeta makunguhatelo ya ndzawulo yo kumela vana swikolo swo dyondzeka swona. We are currently processing a significant number of late applications for the 2026 academic year. As of 7 January, the WCD had successfully placed 96% of learners for whom applications were received for grade R1 and 8 for the 2026 school year. Placement is still in progress for 7,540 learners. Ndzawulo ya vutleketli exifundzeninkulu xa Limpopo yi khutaza vatswari vahlayisi va vana na vinyi va swifambo swo tleketla vana va xikolo ku rhangisa emahlweni vuhlayiseki bya vana hi nkarhi lowu swikolo swi pfulaka vhiki leri taka. Muvulavuleri wa ndzawulo ya vutleketli exifundzeninkulu xa Limpopo Chifi wa Dali u vula leswaku vatswari va fanele ku tiyisisa loko swifambo leswi vana va vona va swi tirhisaka swi ri enawini no hlayiseka loko va nga se va pfumelela ku va famba hi swona. Maphorisa ya le ku laviseni ka mhangu yo dlaya endzhaku ka loko wanuna wa le Manenberg eCape Flats eWestern Cape a baleseriwile lova hi matakuxa namuntlha. Muvulavuleri wa maphorisa FC Van Wyk u vula leswaku wanuna wa 44 wa malembe hi vukhale u baleseriwile ku hlaya a lova. Police members attended to a shooting incident, and on their arrival, they found the body of a male laying in the street with multiple gunshot wounds to his upper body. He was declared deceased on the scene by medical personnel. Vamakwavo vambirhi va ka Ndimande lava va hihliwaka hi ku khumbeka ka mhangu yo dlayiwa ka xiyimbeleri xa rap Kenan aka Forbes na munghana wakwe Tibbs Mutswane hi lembe ra 2023 va rhurhiseriwe ekhotsweni ra Bongweni Supermax Correctional Facility eKokstad eFree State. Ihungu leri ri nga rhanga mahlweni sweswi hi 20 mahungu lama landzelaka hi awara ya 2 nhlikani wa namuntlha enhlikani. Mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi. Mahungu na Hlulani Fanuel Magayisa. Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. Munghana Lonene FM u tiyimiserile ku kaxila minongonoko leyi nga voyameliki etlhelo ro karhi. Hi amukela mavonelo hinkwawo hi ku hambanahambana ka wona, kambe mavonelo ya lava hoxaka xandla ka minongonoko i mavonelo ya vona vinyi, ku nga ri ya Munghana Lonene FM kumbe vatirhi va xitichi lexi. Munghana Lonene FM makombandlela. Avuxeni Butpet na muhumelerisi Mr Mabasa. Me mhaka ya ku swikolo swa pfula ka ha ri nkarhi a ni mina yona hi ku swikolo swin'wanyana swi sala ndzhaku syllabus leswi nga swi nga swi pfulangiki swi sala ndzhaku, nakona vatswari lava va sabataku mhaka leyi ku swikolo swa pfula ka ha ri nkarhi a ni le ku twisiseni mhaka leyi Butpet, kumbe vatswari lava va lo karhala ku xava xinkwa ni tivi, mara me ku ya hi mehe mavonelo ya mehe a ni mina swona hi ku swikolo swin'wana swi nga swi pfulangiki va ta sala ndzhaku, ma twisisa. So me ani mina yona na ta hemba ani mina yona me mavonelo ya mehe vatswari lava lo karhala ku xava xinkwa. Inkomu Butpet mbula na mala George kusuka la ra khapa ka Boxburg inkomu. Ehleka lowunene Khalanga Pet Mathebula, mina la ku sola vatswari hi ndlela leyi hina vatswari hale ku ndleni ka ntirho wa hina. Vana lava nga le kurisweni kahle hi vatswari na vana lava nga ri kurisweni kahle hi vatswari, loko hlangana vona xitaratini wa swi kota ku swi vona ku loyi n'wana loyiwani mahanyele ma yena ni u kurisiwa kahle hi vatswari, na n'wana loyi nga ri kurisweni kahle hi vatswari wa swi vona na hi mambalelo hi kota ku vona. So lexi nga le ku ndlekeni i timhaka ta ku ri vana lava hina kahle loko hi va kolisa hi ndlela ya ku hi va rhandza ngopfu va dina va va tindengo ene xin'wanyana timhaka ta ku ri hina vatswari hambiloko vatswari hi hambanini ne kambe a hi ringeteni ku loko swi swekela ka timhaka ta ku hlayisa vana hi seketela vana
hina vatswari hi pfulekela na timbilu u swi ku loko munhu a ku navela ku vona vana va yena a voni vana va yena and then a kota ku va nyika ti-advice kambe loko ku ri ku hina vatswari hi nga khomanangi hi tlhela hi tlhandlekela hi va na ti-grudges a ku na lava vana va yaka kona zamani ka maphopho. Bootpet ya ni la ku hlamula leyi ya xikolo lexi ngheniwaka xa masiku lawa a ni ngheniwaka ya Monday to Monday a ndi mina swona na mina leswi maka ku vana lava va ha kumi ku wisa a ku na nguva leyi xikolo xi pfalaka i waya January ku ya fika kwale loko va tsala swikambelo so xivangelo ni xi tivi maka ku loko hi dyondza hina pass mark ya koho a yi rile ka vo 40%, sweswi yi ehlisiwe ka 30%, mara swi tikomba swi ri ku tikeni mani nga ku ntirho wa koho wukulu ngopfu. Cancel Bootpet. Namlosa Bootpet aka Africa wo vulavula mi vulavula na Hosi Khosa. Bootpet lexi xi endlaka ku vana va masiku lama va nwa ngopfu byala va twa ku ri ku i yini Bootpet i ku cince mahanyelo ma swilo vutomi byi cince ngopfu munhu tanihi mutswari aka n'wana wa yena a nga ha ri na seyi ni nga va na n'wana wa mfana na yena n'wana wa mfana i nga n'wi byela ku n'wana wa mina ni kombela ku loko ri pela hi 7 o'clock i va i ri la jaratini mi twanana kahle mi kuma ku i tlela kamareni ya yena n'wina mi tlela kamareni ya n'wina a mi tshika mi ya ku tleleni a sala huma famba ya byaleni a nwa byala a vuya nampundzu rixini loko mi ringeta ku vulavula yena mu ku huma kwini nkarhi lowu hi mhaka ku loko hi tlela la a wu khiyini vita mi byela ku mi nga ni xawuti or mani xawuta ene mi nge n'upi because of a ka ha biwi so mahanyelo ma cincini hina vatswari hi bohiwe minenge a ha ha ri na matimba mo khuza vana va hina ku cince mandlelo ma swilo Bootpet. Clientele ya kota ku hlayisa na ndyangu wa wena hi ntwelavusiwana hikuva vutomi bya humelela. Ti-Funeral Dignity Plan ta hina ti pfunile maAfrika-Dzonga ku lahla varhandziwa va vona hi xindzhuti ku tlula 30 wa malembe. I nge hi ku pfuna ku tsala matimu ya ku khensa vutomi bya wena na varhandziwa va wena. Hi hakela ku nga se hela tiawara ta 24 naswona u kuma nsirhelelo wa tihakela hi kambirhi eka rifu ra le gondzweni eka Clientele Funeral Plan. Ti-plan ta hina ta fikeleleka. Hlawula leyi fambelanaka na swilaveko swa wena. Joina namuntlha swo olova. Ku hava swikomelo swa rihanyo kumbe ku tata maphepha. SMS munghana eka 48044 yaleyo i 48044. Clientele Life i FSP ya le nawini ni muphakeri wa ndzindzakhombo wa vutomi la nga na layisense ku tirha tihakelo ta ntolovelo ku na swipimelo. A ku na supermarket leyi tlulaka usave hi swa nkoka swa back to school January leyi. Hlayisa eka mbukuti yo fana na 5 pack ya ti-Kellogg's noodles hi 26.99 ntsena, 2 kg ya Speco kumbe ya Aunt Caroline rice hi 27.99 na 43 gram ya Pret Blue Stick hi 39.99 ntsena. Mimbukuto yi kumeka ku fikela hi ti 18 ta January. Hlayisa eka hinkwaswo swa back to school ntsena eka usave laha swakudya leswinene leswi xavekaka masiku hinkwawo. xikongomelo a hi ndhuma wo lava ku twa mavonelo ya wena. Afrika wa vulavula na Khalanga Pet Matebula. Palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula. Afrika wa vulavula na Khalanga Pet Matebula. Musumbhunuku ku fika ra rimtlhanu 12 to 2 ni nhlekani. Munghana Lonene FM Makombandlela.
xiphemu xa mbirhi lexi xanangana ku Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM 13 timinete ntsena bini awara ya 13 eka Munghana Lona FM namuntlha ku ri Ravuntlhanu siku ra vukaye ra n'hweti leyi ya Sunguti lembe ra 2026 malembe ya le ku fambeni ya fambisa xilo lexi ya vula ntsena ku se hi le ka lembe leri hi nga ta ka khapu ya misava le matikweni manharhu le Amerika N'walungu laha va nge ri ku ta va ku ri na mitlangu yoleyo bafana i xipano lexi nga ta ya hambileswi van'wana va nge le ku ringanyeteni ku hayi kumbexana ka swi koteka nkulukumba Hugo Bruce va nga havi kona tanihi mudzaberi mina hawu ku va va tsandzekinyana sweswiwani hi makumu se mi vhe mi sungula ku va zonda kambe hambiswiritano mingisiro Munghana Lona FM yaleyo mhaka nongonoko Afrika wa vulavula hi teri namuntlha hi le ku buleni hi languteka timhaka letiya ta ku hina vatswari hi le ku tshikeni vana vantsongo va kha va nwa byala hina vatswari a hi le ku ngheneleleni kenela eka timhaka ta dyondzo ya vana va hina se i swin'wana swa leswi ni lavaka ku hi bula hi swona eka nhlekani lowu ku fika laha ka hafu ku bile awara ya 13 kusuka kwalano se hi tatana na timhaka tihi kumbe tihi leti nga va ku ri na tona lavaka leswaku hi bula hi tona nhlekani lowu kambe sweswiwani ha languti mhaka leyi yi khumbaka vana yi tlhela yi languta na timhaka ta dyondzo ku fika laha ka hafu ku bile awara ya 13 nhlekani lowu wa Xikwembu a hi amukeleni n'wana mingiseri loyi nhlekani nomboro i 0860002543 nkhensa swinene n'wina mi nga kota ku va mi rhumela ti-voice note ha khensa swinene leswi ni nge ri ku swi voneni swi kha swi hi mi amukerile ka mi khensa yini papa khensa ku amukeriwa na lembe lerintshwa lembe leri tshwanele ka n'wina papa ha khensa swinene mi ri timhaka tingani timhaka hi leti Bootpad ya lexi mina ni nga xi kambisisa ni xi vona hambiloko ni nga ri dyondza ekaya nyarhi na tihomu a swi fani swi hambanile mara swi languteka swi fana timhondo na maakelo environment leyi hi tshamaka ka yona hi yona yi endlaka vana va hina va nwa ngopfu byala xivangelo loko mo ta ku ri na mitlangu liya vongo hambi ri siseveseve mi ta swi vona leswaku hayi ku n'wana wa mina a nga ni byala swi nge olovi va cina va tlhela va rhwa xibodhlelana swo swi hlamusaka swi cina hi hala tlhelo influence liya swi kula na yona ene loko va cukumeta xibodhlelana swi pfa swi swi ringeta hi hala tlhelo so loko a ho kota ku lwa na nyimpi leyi a swi ta va kahle loko mo tshika Bootpad mi ri na nkarhi wa ku ya lomu ku ciniwaka hi seveseve mi ta swi vona ku ya influence leyiwani ku hi lwa na yona vana va hina va nga ni byala a swi olovi a hi languteni Atlantic or Hawthorne laha ni ku tivaka mativa mi nga zamiki ku hava vanhu ku ri nhlikani mara loko mi pressa gatini mi ta twa ku ri na vanhu so n'wana wa n'wi kwalaha a nga pfuka a ya kwihi navusiku hikuva navusiku mi ta kuma ku hava munhu mara loko mo ya Alexander hi 12 ya vusiku kumbe 1 mi ta kuma ku kule ku fambiweni kwala xitaratini i vutomi bya hina lebyi hina vantima hi hanyaka byona yimani hete hi Bootpad mandlozi ya munhu wa ntima lomu ka mi nga bi mandlozi macomani a rhasa mi nge humi that's why hi rhandza huwa na kereke ya hina yinoho mara santi mi nge ri vekeli tende laha mi fika mi ku salani hi xifika leswi ku va ta mi khoma mara la ka hina munhu ta vekela tende na xipikara byin'wana byikulu lebyi endlaka vanhu va nga tleli a hi nchumu ka hina hikuva hi hanya swona inkomu kambe mi nga si famba ni tsakise hi xifaniso lexi mi nga xi nyika xa le Houghton na le Alexander na le Houghton va koho vantima na le Alexander va koho vantima i cini xi endlaka ku vantima va le Houghton na vantima va le Alexander va fanele va hambana laya ku ni nawu hi Bootpad loko laya mo famba sweswi hlikani walowu mo fambi nga ku hami swi tivi ku mi ya kwihi mi ta vona vhele yi fikile yi mi vutisa va mukhomi va mi vutisa ku i ya kwihi ivi mi hlamusela nambara vhele yi mi rhwala straight ya mi veka kona loko ku a mi yi kona se va ta sunga ku mi vutisa ku hi lava yini se hina heleni hi tshamaka kona hambi kwala switandini a ku na munhu loyi a nga hlangana ku na n'wana a n'wi vutisa ku ya kwihi hikuva i vutomi bya koho tigigi ti ba ku za ku ba ma 2 o'clock
kukho kuciniwa kuliwa swibodhlelani se vana va hina va ta endla yini va fane va tekelela sweswi hina henhla ku swona namiti ku landlela yin'wana kumbe ho swi lava vhele ho swi lava swi leswi kumbe ku endleka yini hambiloko lexini i vutomi bya hina bya huwa loko n'wana wa n'wina he Bushbuck o kumeka a humile ka nghozi leyi mina nkase ku hukulu ngopfu mina ni ri na n'wana wa ntukulu ndzeni n'wi ba nkarhi walovo n'wa ha ku biwa ni n'wi landza thaveleni a fika tsutsuma ni siya ni ku ndza n'wi kuma kaya va fike a clinic va ku why i ri na titshamboko lawa a ku ni be hi bava va ku a va ku bela yini a va vitanangi na vhele hi ku lwela ku vutomi bya yena byi antswa mara ni feyirile hikokwalaho ka yini mi ku mi feyirile ku samboko leyi a yi tirhangi a yi tirhangi Bushbuck loko mi ni tlelela se swi nga vuli un'wanyana n'wi yingiserile yena wa nyenga i ya tigigini ku a ku tleriwangi mara a santeni hiyo mhaka va ku hambana na samboko a yi tirhi a yi tirhi Bushbuck a yi tirhi mi nga ti hluphi mi nga za mi ba mi n'wi dlaya munhu i nkateko aka loyi mutswari wa kona mi kuma ku n'wana wa kona wa n'wi yingisela sweswi na n'wana wun'we a xi kahle ngopfu he Bushbuck ni xi rhandza ngopfu a xi hava munghana xi concentrate ka tibuku ntsena ene a ni xi za no xi karisa mara hi ku xi ti byele sweswo xi ta humelela mara leswaku laha tikweni ra hina ka hina vantima loko va fikela exambi wani wa tloko mi ta tlhemiseka a va sitela vanhu lava serisa ku yini van'wani va ri xitarateni ri pensile Bushbuck papa mina ni mugezini swinene hlayisakana khensi inkomo 0860002543 nokona ku ya Afrika wa vulavula eka mugana lonene FM makomba ndlela ya ku tisela wona chick suka studio 1 ile Masingita mall nhlekani lowu mingisero mina ku pfumela ku ri nga kona wo hlayisekile loko hi kha hi languta ka timhaka leti hi nga langutana na tona eka nhlekani lowu mbatweli papa wa kha va tisa tlhelo rin'wana ra nkoka swinene leri yaraku kumbexana i mhaka leyi kumbexana hina hi fanele ti vutisa ku hina tanihi vantima hi leswi swi le ngatini kumbe i vantima va ya hi ku va ku vantima lava va tshamaka endhawini leyi i nga swi tshembeki no ku nga ku ri na vanhu va ri kona vanhu ku na vantima lava a ri yexe ku nga ri na munhu a humesa swipikara swin'wana swo talo tiduma lero a hi amukeleni n'wana mingiserilo nhlekani ahee minjhani papa mina hi pfukile n'wina minjhani hi pfukile mani a khensa loko mi hi bela riqingho mi rini n'wina oko na ku vulavula timhaka ta na sikana na Bushbuck ta vana swi pfula xikolo Bushbuck ya ni ta yi hlamusela hi ndlela leyi ku ya hi mina i mhaka ya kahle mara hi fanele hi languta na tlhelo lerin'wani ra munhu loyi a nga rhwala ndzhwalo wa ku hlaya tibuku tanihi n'wana wa xikolo u fanele a kuma nkarhi wo wisa lowu nga vekiwa hi government yona hi yoxe Bushbuck hikuva government yi langutise ku n'wana wa karhala ku hlaya tibuku langutisana u nghena xikolo from 7 o'clock up to kweleni ka vo 2:45 kumbe 4 van'wana va fika makaya vo 5 va ri le tibukwini mandlisi ene loko hi langutisaka nkarhi wa sweswiwani i nkarhi wo hisa n'wana u kumeka 4 hours without break a ri le tlilasini laha ku hisaka a ni ri na n'wana wa mina a ni hlamusela ku ni a ni ri na xifenana xin'wana xitsongo papa sweswi xifenana lexiya xa mina xi file a ni swi tivi ku ne na endlisa ku yini loko ni ri le xikolweni loko a ri le tlilasini for 4 hours mathicara va ri staff room hi nkarhi walowo wa 4 hours ya tlilasini for 30 minutes n'wana la nga le ndzeni ka tlilasi for 4 hours ku va ku endleka yini yena hi langutisa na environment yaleyo a nga le ka yona ku ne yi va yi ri njhani yi healthy na in 37 degrees Celsius ya sweswiwani by January n'wana a ri le tlilasini for 4 hours anere so ndzhwalo lowu nga rhwaliwa hi munhu loyi mi nga n'wi langutanga tshama laha a wu nge tiki ku fana loko u rhwaliwe hi yena n'wina mi nga wu rhwalangiku mi twa wu vevukile swi easy ka n'wina ku ne mi nga ku ne no a nga rhwala ndzhwalo lowu kusuka laha ku ya fika le 100 kilometers a rhwele mara mi nga languti ku ne loko ko va n'wina mi ri laha ka ndzhwalo lowuya a na mi nga wu kota na hi suka le ndzhaku leyi hi kha hi dyondza xikolo
mathicara a va push ntirho wa vona ku ya leswi u nga fanerisa xiswona ku na ti-Saturday school ti-Sunday schools anese again va tlhela va engetelela kambe ku pfula xikolo before vana va kuma nkarhi wa kahle wo wisa a hi dyondziseni vana va hina hi va lawula va fambisa leswi va fanele va fambisa swona emindyangwini ya hina anese mara loko swi fika la ka timhaka ta dyondzo a hi nyikeni vana nkarhi wo wisa miehleketo ya vona yi kota ku va kahle and then va tlhelela tlilasini hi nkarhi lowu va fanele ku va tlhelela hi wona kambe hikokwalaho ka yini mi ri ku vileleleni nkarhi wo wisa n'wina i ncini xi mi fikelerisaka kokwalaho ka ku a hi nyikeni vana va hina nkarhi wo wisa na hambiloko ku ve vona vana lava hina nkarhi lowu wo wisa lowu mi vulavulaka vo a va wu lavi vana n'wana a ku na ku n'wana a nga lavi nkarhi wo wisa Bothpet n'wana wa wu lava nkarhi wo wisa hina vatswari hina hi hexe hi vona ku nga ku vana va hina a va lavi nkarhi wo wisa mandzisi hikuva hina hi lava ku vona ku vana va hina va pasa hi ndlela yo karhi exikolweni leyi va fanele ku va yi fikelela hambiloko ku ri ku mathicara ma kha ma endla ntirho wa wona hi ndlela leyi nga tshamiseka kahle hi ku ya hi nongonoko wa lowuya mandzisi matsana ku ni teka example yin'wani ni kha ni tirhela ndhawini yin'wana yo karhi mandzisi laha ni nga swi vona ku munhu loyi a nga rholangi ku pingu walowo a nga ti ku vava ka ntirho lowu tirhiwaka mandzisi right example ya mina yi vile leyi a hi tirha hansi ka boso yin'wana yo karhi hi ri na vatirhi laha hi va rhangelaka laha boso leyi a yi fika yi kunene ku fanele ku celiwa goji ku chekiwa service ya laha leyi nga crossa patu I'm sure u fanele a cela 1 meter by 900 down a ku munhu wa yi-1 u fanele a khoma piki na foxolo a cela a tlhela ku ta hi yexe a henhla ka 42 degrees ya nahlekani loko n'wina mi langutisile Bothpet munhu loyi a vulavulaka swilo sweswo wa hleketelela munhu loyi a faneleke a tirha ntirho wolowo wa n'wi hleketelela i hleketelela goji leri a ri lavaka that's right u hleketelela goji leri a ri lavaka se na hina vatswari hi hexe hi hleketelela yini hi hleketelela ku pasa loko hi ku lavaka ku hi ku vona ka vana va hina hi nga hleketeleli miehleketo ya vona vana lavaka ya karhala hamba ri n'wina Bothpet loko mi ya chayisa sweswiwani mi ta va mi karhela ka ntirho lowu wa n'wina mina leave ani why mi fanele mi kuma leave ka ntirho lowu mi kumaka ku ne ma tirha for 2 hours 3 hours mi kha mi vulavula na vanhu miehleketo ya karhala Bothpet ntiyiso sweswo swa ku mihleketo ya karhala ni pfumelana na n'wina ngopfu loko sala ni heta tiawara letimbirhi nhloko ya mi yi va yi pandza leyi that's right tin'wana la nga tshama from morning 7 o'clock ku fika hi nkarhi munhu ku fika 4:45 ani kumbe 4:45 a ri le tlilasini na teacher loyi a nghenaka for 30 minutes a vuyela staff room n'wana loyi a nge le tlilasini for the whole day a ndhawini yo hisa 37 degrees na teacher laha ya ku 37 degrees swi tshikeni swikolo swo tala swi na ti-aircon ni vona ti-aircon lomu swikolweni na le ta ti-mobile class ti va ti ri na ti-aircon swa 37 a va yi kumi swona leswi n'wi mi vulavurisaka swona mingiseri mingiseri a va ha ri kona kambe i tlhelo rin'wana ra va kha va ta na rona ra nkoka swinene leri kumbexana hi fanele hi swi tekela nhlokweni na hina tani hi rixaka n'we mi ri yini ve ri vana va karhala 0860 0025543 nongona ku ya Afrika wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela namuntlha ku ri ravuntlhanu kwala ku nga yingisela kona khensa swinene loko hlawule xitichi lexi kwala xibazanini khenseni muchayeri loko mi pfulele Munghana Lonene FM ha khensa swinene ha khensa a hi amukeleni n'wana mingiseri lo nhleka hello aye papa aye minjhani Bothpet boto mina hi pfukeni n'wina minjhani no vulavula na Matsuluke kwala Nobuke Bothpet yeah swilo leswiwani it depend ku ta ku ikulele kwihi mina ni nga kombisa hi mina ni kurise hi mutswari wa Yohani ni kurise hi mani a ri n'wanuna and a ri n'wansati nkarhi wa Yohani so hi kulele a kerekeni na a hi komba ndlela kusukela na ha ri n'wana kahle ni kulele kerekeni so ku vuye ku fika stage xin'wanyana la ni vona ku ingaku no
leswi va swi endlaku vanghana va le xikolweni swi kahle mara mi hatla mi vuya hi ku hatlisa hi ku it depend ku ta ku timitsu ta n'wina ti le kwihi mina ni vulavulaka na n'wina sweswi Bothpet a ni tshamangi ni nwa byala na no bluku hinkwayo va swi tiva ni kurise hi Manchuneka Masuluke na sweswi na tshamisile sweswi loko i famba na vayivi i ta va vayivi i ta va muyivi na wena loko i famba na vuhlama na wena i ta va wu lulama ndlela wa ti chuzela so mina yileka hi ndlela se loko mu ku ndlela wa ti chuzela mi hlanganisa njhani na xiphiqo lexi hi nga langutana na xona sweswi xa ku vana va ha ri vantsongo va le ku nweni byala vana va ha ri vantsongo va le ku pyopyiweni hala tlhelo van'wani veri vana va ha ri vantsongo va le ku dyondzisiweni ku tlula ni lava ku kota ku swi hlanganisa sweswo swa ku ndlela wa ti langela na leswi hi nge le ku rileni hi swona namuntlha swa ku vana va lava vanhu va ku byala va ri vana okay loko ma ha ri n'wana mutswari i fanele a byala timitsu letinene aka n'wina loko mi ya mi kula ku na laha mi va ku na vutihlamuleri n'wina hi n'wexe and then ku na liya ya ku mi nga chuza ku ri okay it's fine sweswi ni nga endla so mara mi hatla mi swi vona ka ha ri na nkarhi ku ri no leswi ni swi endlaku a hi swona leswi swi nga swona hi leswiwa swi nga ene marito lamawani va kona Bothpet lava va nga kurisiwa kahle a ku heteleleni va ya vandla vanhu va swidakwa swo hetelela va kona va lava mara munhu u fanele a swi tiva ku ta ku yena i lava yini mara hina tanihi vatswari a hi byaleni mbewu leyinene aka vatswari va hina ka vana va hina swi nga khathaleki ku ta ku vana va le ka environment ya njhani hi nga karhali ku byala mbewu leyinene aka vana va hina i marito lama ni nga ta ma vula aka vatswari hinkwavo na vana lavo va fanele va yingisela vatswari va vona nemetwele papa ni can see enkompa ya fukbela wara yan'we nangona ku ya Afrika wa vulavula ka Munghana Lona FM ta vuya ri teka qingo rero ku ya mahlweni andaka la ku hitiwa ku mahungu misava ya ora ya mbirhi ya ta emisekweni nhlekani mahungu eka SABC ya tiyimele ha woxe a ya voyameli etlhelo ro karhi vandla ra National Freedom NFP komisa ri tiyisisa xiboho xa rona xo ti humesa eka mfumo wa vun'we bya xifundzankulu xa KwaZulu-Natal huvo ya umalusi yi vula leswaku swikambelo swa ka matric swa nan'waka ku tsariwe ku tlula 300 wa tidyondzo etindhawini ta kwalomu ka 1,400 maphorisa ya le magondweni Gauteng ya khoma 25 wa vaaki va matiko mambe a tweni mahungu xitalo la ka orliya yan'we ininga ku yambirhi enhlikani palamende ya rixaka leyi Afrika wa vulavula ile ka Munghana Lona FM akoma ndlela parlamente ya rixaka leyi ku tiselaka yona 2 kusuka studio 1 le Masingita Mall eGiyani nhlekani lowu 0860002543 aya amkeleni n'wana mingiseredo nhlekani Bothpet papa mina nami humelerisi kwala Ncina na mlosa hinkwenu mi ri vambirhi akhensa mativa mfumo wu hi chine milenge wu hi chinile swinene mi vona namuntlha vana lava va nwa ngopfu mabyala i mhaka mfumo wa hina wu nga hi china milenge va lava ku tala aka vana hi va byela ndlela yo lulama special mi kuma n'wana ntsanani malembe ya yena ya kwala ka 18 kumbe 17 exitsakwa xikulu ku hindza mhepo a kona loko n'wana loyiwani mu tshama hansi mu n'wi hlamuseta ku tshika byala hayi to pfumela kunene kokwalano mara loko ri pela hi luyi a nyengini fambini emabyaleni mara nte loko ni endla research ya swilo leswi hinkwaswo ni vona ongeti byala aka nkarhi lowu hi nga ka wona byi lo tala ngopfu ene na vanhu va tele swinene ku compare na byala bya khale na vanhu lava khale a va ri kona hi ku khale a swi tikomba na byala bya kona a byi nga talangi ngopfu a ko va tinxaka tinharhu ta byala khasela na layo na black ene na vanhu va khale a va kula va ri na discipline ya ku yingisela vatswari loko vo ze va ku byela ku n'wananga
byala bya dlaya a va tiva ku byala bya dlaya ene byali nge vi na muti a va swi tivi wa sweswi loko u n'wi byela Botpet u ku he wena tshika byala bya dlaya byala or va ta ku dlayela byaleni or he wena byala byi nge ku nyiki vumundzuku bya kahle or i roy i n'wana wo sungula mu n'wi vona a nga va na khari ya kahle byala na thicara swin'wana vanhu va ngopfu mari thicara or mani i phorisa i liwa ngopfu i mi nyika ti-example leti na n'wi loko mi ti vona mi swi tiva ku ri mara n'wana loyi why a va na miehleketo ya so ku tlula ku a fanekele a yingisela leswi a byeriwaka swona se hi swin'wana kahlekahle na mfumo wa hina a fanekele ku nga khini hina vatswari milenge loko n'wana a ri wa mina Botpet a ni ku ri kun'wana wa biwa n'wana lo ni tshama na yena ni vona a nga twisisi mfumo na wona a wu nyiki vatswari access ya ku n'wana wa wena i n'wana wa wena a mutini wa wena fanele a ku yingisela loko a nga ku yingiseli endla leswi vona ku wena n'wana wa wena i ta endla swona henhleni ka yena ku n'wana i lo n'wi tswala kambe wu kona mfumo lowu nge mi nga ndli leswi mi vona ku ri swi ri swinene ka n'wana wa n'wena ni vulavula na n'wina Botpet ku na vatswari lava humaka khoto va nga khomisiwa hi n'wana wa vona n'wana loyi a nge te vatswari va mina va ni abuse a kaya hi ndlela yo va vulavula va ni byela leswi mina loko ni nga swi rhandzeki va ni byela ku mhe ni famba vusiku ni teke ni tshama ni ri kaya ni ku tshama ri kaya ni nge swi koti ene ku tshama ndhawu yin'we ni ri na vona a ni lavi swona ku hanya vutomi lebyi tsakisaka mina ene n'wana loyi wa ha ri hansi ka mavoko ya vona mara yimani ni ku hantisa swi mi swi vulaka ku hava n'wana la nga vulaka sweswo mina ni vulavula ni ri tshembisa na n'wina Botpet ene ni vulavula sweswi ni swi tivaka ene sweswi ni mara a ni hi leswi mi swi tivaka kambe mhe ni ri hantisi n'wana loyi va ri ra malembe mangani loko a za a fika laha a vulaka sweswo i na 18 years ene n'wana loyi loko a vavisa i munhu wa xisati a wa xinuna phele Botpet ene yena a lavaka swona i ku va a lava ku tsakela ku famba vusiku na vanhu va yena hambi ti-boyfriend mi nge swi veka hi ndlela leyi ke ti-boyfriend ta yena ke i tsakela sweswo ku ti n'wi xavela mabyala ti n'wi khoma kahle ku ya hi yena mara vatswari va yena ku fisa ku n'wana wa hina kambe ti-boyfriend mi vula njhani ku munhu i fanele a va na boyfriend yin'we n'wina loko mi ku yi lava ku famba na ti-boyfriend mi fike njhani kwalala hi ku a hi yin'we ti hlayile Botpet mo ta ku yi mi nge ni swi fiketa Botpet xitichi lexi xi rhandza ngopfu xi na vayingiseli van'wani va nga anama ngopfu emiehleketweni yes na papa van'wani va nga vulavula mariti man'wani va tsha xifananiso xin'wana xa Alexander na Hawkins ene loko mo langutise Botpet sweswi va nga swi vulavula mi languta makaya matikweni ya kwala kaya mi languta kwalalo kumbexani mi nghena aka no mi nyika example mi nghena a Orphans Home kumbe a Rotterdam ku ri na phesa yin'wana huwa yi kulukumba ngopfu mi tlhela mi tsundzuxa ku vana lava i vana lava hanyaka na va na vatswari na mi suka mi ya nghena a ti-A a Giyani mi ta vona ku na difference yikulu ene vanhu va lavi vanhu va ntima va nga tswariwa hina va ntima ene hi nga na nawu na culture yini se swi hambanisa hi yini swilo leswi i nga swi hambanisa na ndhawu leyi hi nga ka yona leyi munhu a tshamaka ka yona na xin'wana kahlekahle na ku i nga ri lomu hi tshamaka kona mi nga nghenisi ngopfu kosi ngopfu i nga ri tihosi ta ka hina ti nga veka milawu leyi ongeti yi nga fika atikweni yi tikisela hina vaakatiko kumbe yi tikisela vaxavisi va tithazeni or vaxavisi lava endlaka swilo leswi va vonaka ku leswi va swi onha vanhu atikweni mantwisisi kambe phela mi nga rivali ku a swi vi swi ri a hi mhaka leti thavheni ntsena ma swi tiva ku vana sweswi lomu ya swivhengelanini sweswi swi nga kolomu swiphazeni kolomu makaya loko xikolo xi humini va ya va ya hlengeletana kwalaha va va kha va endla yini swo swi phazaka swi va xava mafoni van'wani va lava tinetiweke leta ta miri ti-Wi-Fi va lava sweswi swo kwala va tshama kwala kasi loko swilo leswiwani hinkwaswo kahlekahle ku mi byela ntise Botpet ku va ku ri na service leyi nyikiwaka hi mfumo wa maphorisa ku loko mo kuma ntlawa wa vanhu va tshameterile a va puteki vana valava matwisi so ri va ni tirhisa rito ra puteka a va hangalaki vana valava so a swi ta pfuna na vana va kula kahleri va tiva ku heyi loko tshame ri xijumbani heyi maphorisa nga fika laha hi tumbuluxa hi ku hatlisa laha mara hi ta
nkarhi wa kona Bibele yi tere amahetelelweni ya misava ku ta va na ku khetela ka meno ku khetela ka meno ka hina hinkwenu sweswi inkomo butovela ke okay loko va tshama Bibele va ku veri ku ta va na ku khetela ka meno swi kuna tsalo rin'wana ka Bibele va nge nga pfuki lumbetiwa rikwerhu hi mavunwa hi vumbhoni bya mavunwa ya na sweswo swi koho ka Bibele lava swi tivaka va swi tiva 0860002543 tariteka riqingho rero kambe endzhaku ka leswi kaya a hi swi tirha na daka ntsena kaya ri ku nyika xindzhuti i ndhaka i timitsu na masungulo ya muganga wun'wana na wun'wana kusuka eka ku antswisiwa ka vutshamo lebyi nga riki bya ximfumo na matsalwa ya vun'wini ku ya eka mpfuneto wa timali to aka tindlu magondzo timboni na mphakelo wa mati ndzawulo ya vutshamo bya vanhu yi nehana hi swo tala ku tlula kaya ntsena hi loko akeni ka miganga leyi hlayisekeke miganga leyi nga na vukorhokeri miganga leyi tiyeke xana u lava ku tiva swo tala hi ndlela leyi u nga vuyeriwaka ha yona nghena eka www.dhs.gov.za kumbe u landzela DHS eka swivandla swa social media hi ri kun'we hi aka Afrika-Dzonga leri nga kaya ra munhu wun'wana na wun'wana the Department of Human Settlements shaping the future. Loko u ehleketa leswaku a wu fikeleli muyimeri ehleketa nakambe Clientele Legal yi endla leswaku vukorhokeri bya nawu bya xiyimo xa le henhla byi fikeleleka u kuma vukorhokeri bya nawu bya ntsengo wo fika eka 745,000 rand hi lembe nxaxamelo wa hina wa tipholisi wu katsa nsirhelelo wa wena ngamu vana na ndyangu hi ku angarhela tipholisi ta hina ti katsa nsirhelelo eka milandzu ya vaaki vugevenga na timhaka ta vatirhi hambi i papila ra vusirheleri madzolonga ya rimbewu ku herisa vukati loku nga kanetiwiki kumbe vukorhokeri bya xiyimo xa le hansi gweta ra Clientele Legal ri ta va kona ku ku pfuna vukorhokeri bya hina bya olova bela gweta ra wena riqingho kumbe u rhumela rungula hi email tipholisi ta hina hinkwato ti katsa mbuyelo wa 5,000 rand ya beyili nakambe Clientele Legal yi ku nyika switsundzuxo swa nawu 24 wa tiawara hi siku SMS munghana ku ya eka 43971 yeleyo i 43971 Clientele General FSPL nawini na mphakeri wa ndzindzakhombo lowu nga riki wa vutomi la nga na layisense swipimelo swa kumeka online ku tirha tihakelo ta ntolovelo xikongomelo a hi duma ho lava ku twa mavonelo ya wena Afrika wa vulavula na Khalanga Pet Matebula ntiyiso mingisela munghana lona FM xikongomelo hi nduma hi la ku twa tlhelo ra wena mhaka loko ri na timhaka u yi bela riqingho nomboro yi leyi i 0860002543 kasi ke inkhensini n'wina mi nga kota ku va mi kandziyisa rito hi mitwili loko mi ka mi rhumela ti-voice note totoleto kambe ke sweswiwana hi twenini n'we mi kota ku yi bela riqingho hi twa ku timhaka ta n'wina ti ri yini namuntlha ku ri ra vuntlhanu ri titani ra ntlhanu ro sungula ra lembe hi ndlela leyi mi nga rivali ku na mitlangu leyi ya ku mahlweni ya Total Energy Africa Cup of Nations Morocco 2025 na le ka madyambu ya siku ra namuntlha mitlangu leyi ta va mahlweni na yo mi ta yi kuma kwala ka munghana lona FM yi ta hetelela yi kavanyeta na yin'wana minongonoko se mi nga vi ya kayela hi ndlela yaleyo se ku ta va na ku cincacinca mi tshama mi ri endleve mi ta twa ku mitlangu leyi yi ta endlisa ku yini yi ta fambisa ku yini ku hala ka va awara ya ntsevu hi ndlela yaleya loko kha ku langutiwa ka mitlangu leyi kombaka ku se swipano leswi swi nga ta sala ku ta sala swihi leswi nga ta heta swi ya phikizana swi tlhomiwa risiva vhiki leri taku hi mugqivela kumbe hi sonta hi ndlela yeleyo kambe ke mitsweleni mingisi ra mina timhaka tingani 0860002543 leyi ta ri nongonoko ya Afrika wa vulavula i nhlekani hayi njhani Dr. buta mina hi pfukile hi ngo vona papa hayi pfukile a khensa menta khumba leya byala leyiwani ma vona timhaka leti ta byala butete ti le ku onheni swinene hi marito lama mambirhi ya clever na bar loko munhu a nga ha ni byala swi vula ku i bar so loko ni karhi ni languta butete na vanhu va lava ku va va ri ni nga vula ku vanhu va ndhuma kwalomuya ka swa ku fana sweswo swa swikombakule i kuma ku hi vona va navetisaku swihoxo leswi se vana na vo va karhi va ri na ku tsakela kumbe ku tihlohloterisa ka swihoxo sweswo swa ku va lava ku fana na vo vanhu vo va lavayana
swi va swi karhi swi hoxa xandla swinene swilo swa ku taniya Bootpet. se hi marito man'wani n'wina mi ri yini mi ri xiphiqo xa hina i yini i swinavetiso ya swinavetiso leswi Bootpet na swona swa hoxa xandla hi mhaka ku a ni ku fana na n'wina mi rhandza phela ni ri loko ni mi rhandza ni kuma ku ri no en'we mi tshaka mi khomelele gilazi liyani mi karhi mi kombisa laha ka TV ku ri hawa yi yisiwa swilo leswi ene vito ra dzohi lebyi na me ni tala ku twa ku Bootpet va twa yini ku ri ku n'wena mi le ku nweni laha mo navetisi se a ku fanele ku ndliwa yini kumbe ku ndleka yini kahle Bootpet byala laha tikweni ra South Africa loko mo languta ti-tavern ti tele swinene ti tele ngopfu ene leswi ti nga tarisa swoho swo endla nga ku kahle a ka ha ri na mabindzu yan'wana handleni ka ku xavisa byala hi mhaka ya ku na to ti-350 tetiya va ngo ti koho i ta ku nyika vanhu ku va va xava mabyala masiku loko ze ku fika ro siku rero ra ku ya kwala ka umatitindi mali mi ya kuma ku se ku le ku nwiwe ka mabyala hi yo mali yaliya se i nge swi tivi ku kahle mfumo wa hina ndzi nga vula ku mfumo wa hina kahle Bootpet leswi wu nga swi endla wu hi endlele rhongo yikulu ngopfu loko wu ndla yini laha ka inana lani Bootpet ma vona laha ka ku va teka timhakeni ta ku va ku va ri yini vana lavatsongo swa malembe ku na 18 swi ku yini Bootpet loko n'wana a ha ri ntsongo i ntsongo ka vatswari va yena leswiya swa ku va pimele vana va ku n'wana loyiwani loko a ri na malembe ya so wa ha ri n'wana loko a ri malembe ya so i kurini loko se swi ya ka vatswari Bootpet va kwata hi mhaka ku a va ha ri na byona vutihlamuleri lebyi va fanele va byi hlamula ka vana va vona hi ku ya hi ku loko vo swi yisa mahlweni va kumeka se va karhi va tenga ene nge pfumeli ku tenga na n'wana wa khoto Bootpet loyi ngo lo n'wi bebula swi va swi tikomisa tingana loko ri mutswari kuma ku i rikote hi n'wana wa wena loyi a wu n'wi komba ndlela ku ri ndlela ya vutomi bya kahle hi leyi mara mi kuma ku 1 2 3 teni ya mi ya jika mi yima swin'we bokisini kambe mativa bava ku na bava lava nga tisa xikombiso lexiya xa le Sandton na le kumbe a Houghton na le Alexander hileswaku na ha ri ku ti vutiseni na sweswi ku kahle tindhawu letimbirhi i ncini xi endlaku ku matikhomelo mahanyelo na hinkwaswo swa vanhu swi nga fani loko munhu ko nghena munhu a ni hlamusela sweswo ni nga tsaka ngopfu kambe mi swi tani khesile tlhelo leri mi nga ta na rona buti wa mina inkomo Bootpet a hi novhele kwala ka n'wamito inkombo ta khensa swinene inkomo 0860002543 nakona ku Africa wa vulavula hi le ka Munghana Lonene FM makomandele ku haxela wona hi Xitsonga xa nhlawulo ku sungula kumbexani a hi ta kota ku swi twisisa ku ku endleka yini hi vutomi bya vanhu lava va nga hambi ku ri kwala Giyani hi nga kona loko mo languta mintolo vana kambe loko mo languta leswi swi hanyiwa ku ti-F ivi mi swi fananisa na le D1 kumbe na le ti-E kumbe na le ti-A kumbe na le D2 mi ta swi voka swi fana se xivutiso ku ta ku i ncini xi endlaku swi hambana kambe ku na un'wana mingiseri a hi twanini ku yela ku tana tihti maka hi mi amukeleli ka Munghana Lonene FM hlekani aye papa hayi na hi tsakile mina a ni nghenele ku za ni jikajika ni ya kule bava lava nga vulavula mhaka ya ku ri loko u lava ku ta vona ku ri vana se va hambene tindlondlo ta vona se to ti fambela tlhelo lava ngeteli loko u lava ku vona mukhuva wa famba Alexander a ku na n'wana na wun'we loyi a yingisaka mutswari ka nkarhi walowo vana va kume ngopfu matimba hi democracy loko u xupula u ya jele se hi yo mhaka leyi vana va nga na matimba kambe ku vana va kume matimba ya democracy a ntiyisi mo va va nga ri ku kuriseni vana va n'wina kahle loko mi ku vana va kume matimba ya democracy mi vula yini ni vula hi ku n'wana nga ha xupuliwi sweswi loko wo n'wi xupula u ya jele ku na bava van'wani va ha ku nghena kwala va kombisa ku n'wana wa voyi vatsandzi va kha va ba se ku ba swi tirhi se mo va ku tirhiseni maendlelo mo ka ma nga ri wona n'wini hileswaku loko a za ya biwa u byeliwa ku leswi hi swona leswi hi swona a nga twisisi se a ya tekeriwa ka wa xupuliwa ivi mi xupuli a ya jele ani hi swona vulaka swona ni nge n'wina ma va ku tirhiseni ndlela yo ka yi nga ri yona leyi yi nga yona hi yihi hi leya ku n'wi nyika n'wana a vuya nampundzu
ni vula ku loko n'wana a za a sungula ku vuya nampundzu i sungurise ku yini ya kwalaha ku sunguleni lahaya hikuva fanele a sunguliwa kona ku va kombiwa ndlela mara a va ti vana lava ene na ku a nga kombiwi ndlela kumbe va mi nga ri kona na n'wi vatswari va kona hi ri kona me ni vulavula sweswi ni kona mara loko no leswi ku karhi ta kuma leswaku n'wana ya vuya hi leven na chalo hi mhaka ya yini loko no va hi leswi a swona i ya kwile ya va byela va ta va ta ni teka ya ni mi twini sure ni mi twini papa Kenza tlhelo ri mingiselanga tana rona na ku kuma tsalwa rin'wana n'wana nga ni rhumelela a ku a Afrika-Dzonga vulavisisi byi komba ku twana ku veri yini ni nga si teka mingiselelanga kona layinina veri a Afrika-Dzonga ku sukusela hi siku ra 25 ra N'wendzamhala ku fika hi siku ro sungula ra Sunguti ku tirhe kolomiya ka ku tlula 9.9 wa mabiliyoni ya tirhandi ku xava byala ntsena 7.7 billion rand ka byala ntsena leswi vula ku ka masiku ya lamaya vana va ka va tirhisa ku tlula kolomiya ka 1.28 wa mabiliyoni ya tirhandi hi siku ka byala hi yo mhaka mi vona byala byi ri na swiphazaphaza swo tala swa byona i mhaka ku ve byi xaviwa ngopfu 1.28 billion phela 28 liya i 280,000 aya amkeleni mingiseri lo nhlekani aye papa mpfukile nga ku vona Butet hi pfukile boto mina khetsa swinene mani mi ri ngani timhaka n'wina kwalaho ku duma hi swila vhele ni khete ku va xikalaviti ni la ku nghena ka leya mingeteleko ya leya vana mara mi ku ni la ku nghena mingiselo ya nga ta ni pfuna hi mhaka ya ku hambana ka va Santini na va Alexander ku ri kahle kahle timhaka ti le kwihi a ni la ku tlhambatlhambanyana hi yona tanani Butet mina ni munhu lowo ti tirha se hi vo 2006 ni kumeke ni khe after work ni na swikoropo leswi a swi tirhaka ni ya tirha vo Khayalami tindhawu letiya to hluvuka letiya loko ni fika laya ni kuma ku vatswari a va se vuya i ti-CEO or ti-directora kolomiya lava va ni tholini ku ni va endla leswi a ni endla swona ivi loko vana va vuya exikolweni mi kuma ku na ti-TV to tala laya n'wana loko ni observa vana lava ni kuma fika tshama ka timi lebyinene mi va komba leswi nga swinene na ku fikelela vutomi lebyinene n'wina hi n'wexe mi va role model kwala mutini a va nge cinci Butet loko vatswari mo va expose ka life hi ti-holidays swi nga pfala xikolo mi famba na vuholomuya ko vhakiwa vo Kruger kwihi lomu mi fikelelaka kona a hi vuli ku na lomu mi fikelelaka kona va swi vona ku vutomi bya kahle byi njhani va ta lwela ku vutomi lebyiya va nga ku byi voneni ka vatswari na vona va kota ku ti endlela byona loko se va kha va tirha mara loko ku ve lomuya a switandini lomuya kati loko xileta tin'wana to taniha va kuma ku vutomi bya kona ku yima lawani u ndla leswi u yima laha u nwa lebyi byala u yima laha u ya switokofeleni ku ciniwa ri ze ri pela va ta landzelela sweswiya se ni vona tindhawu to tala to va taniha ivi ni swi landzelelisa na mina va fani vutomi lebyani byi kopini swi vona ku ku hambana hi loku na loku loko mo cheka vana lava nga ku hluphekeni va nga va switi nga ku vuyeni hi lomu a ku hluphekiwa khale na khale ku nga taniya mara lava nga ku humeleleni vo nyanya ku humelela na sweswi Butet so leswi ni nga ku swi voneni a ni la ku veka ri ra vusiwana ni nga lexi ngopfu na mitwa kambe a swi olovi ku a swi le ku oloveni ku va ni swi twa kambe a hi tweneni van'wani makwava va Kenza so inkom 0860002543 nangona ku ya Afrika wa vulavula le ka Munghana Lonene FM makomba ndlela a hi tweneni ku n'wina mi khomete timhaka nhlekani mi amukeleli ka Munghana Lonene aye minjhani Butet i pfukile minjhani ka bot a pfukile a Kenza me a ni na ku veka ra mivonelo hi ndlela leya ya ku tindhawu to karhi vana va kula hi ku nwa byala kumbe tindhawu to karhi va kula va ri kahle lexi me ni nga hetelela ni twisisa xo ku ya hi leswi me ni nga swi vonisa swona swi ya na hi ndhawu leyi ni tshama evillagini then ku na vana va le malokixini so leswi swi fika ku swi endla ku hambana hi ku twisisa ka me i ku loko mo languta then ku na vana va le malokixini
so leswi swi fika ku swi endla ku hambana hi ku twisisa ka me i ku loko mo languta emavillageni ku kala a ku na equipment yo tala ya ku vana va nga kota ku va yi va khipa busy ku fana na le malokixini kumbe masababsini ematikoxikaya ku va ku ri na leswo swa ku emindyangwini yo tala a va fikeleli swo karhi leswi nga ku loko n'wana a huma xikolweni wa swi tiva ku ri kaya ni ta fika ni kuma Wi-Fi leyi nga ta ni khipa busy ku ri ni va busy hi inthanete ni va ni karhi ni dyondza swo karhi swa ku yisa tidyondzo ta me mahlweni mara emalokixini na le tisababsini hi laha nga ku xin'wana na xin'wana xi koho kaya loko a lava inthanete wa yi kuma loko a lava laptop wa yi kuma hi ku olova so leswi swi hetelela swi va endla van'wanyana va yingiseri va hetelela va vulavula mhaka ku vana va fika va hlangana makulweni va tshamela Wi-Fi yes loko kaya a nga ri na Wi-Fi a nga ri na data a hi hinkwavo va ya ku emakulweni va yisa hi timhaka ta mafole kumbe mabyala van'wani va landzelela xo karhi lexi hetelelaka xi tlhe xi va pfuna evuton'wini mara loko a ko va na tindhawu ta ku fana maybe ku fana na kwalaho hi ku vita ku ri le tiphakeni laha nga ku at least va kota ku accessa swo karhi ni sure ku ri vo tala a va ta huma hala ka tindhawu ta mabyala na le makulweni laha helelaka hi ku ri va dyondza mafole na tinyawupe va ya tiphakeni laha va nga ta fika va kota ku accessa swilo swa ku fana na tiinthaneti na swin'wana na swin'wana kumbe va va busy hi ti-sports na swin'wana na swin'wana cause loko ho languta yin'wana ni nga ta yi nghenisa na yo i ku loko ni chekisisa hambi ka timhaka ta sports vanhu vo tala lava hetelelaka va fika va tikuma va humelerile hi timhaka ta sports ku nga va rugby ku nga va soccer ku nga va netball ku nga va yini ku va ku ri vana va ku huma malokixini na le tisababsini just because va kula va karhi va tlanga hi swona va hetelela va swi twisisa na ku swi rhandza mara emalayinini loko mo kuma ku ri na sports ground i ko va soccer ntsena ko va na ground yin'we ku tlangiwa ku soccer a ku na game yin'wana meaning ku ri loko n'wana a va a nga tsakeli soccer a nga na second option ya ku a nga ya a tsakela rugby kumbe xin'we tennis kumbe xin'wanyana so hi swo leswi mina ni vona nga ku swin'wana swi nga va swi ri ku tiseni xiave ka ku vana va hetelela va tikuma va kula va nga fambi ndlela ya kahle. Ya nemetweni buto mina ano ni ke se tlhelo ro mga tana rona buto mina ni inkomo hileswo i tlhelo rin'wana leri kumixani tani hi tiko hi fanele hi ri languta roro lero kumixani ka ha xota swin'wana a hi mtwaneni ni lava ta vutisa hambi kwihi kumbe kwihi loko wo ya a tisababini himpela sweswi va vulavulaka ku va ku lo hwi na sweswi loko u ya la Star Park laha Polokwane kumbe bahala vanhu kumbe North View no ku na vanhu nge swi voni vana va tele kambe nge va voni famba zixiku hileswaku njhani mimara no fa ni hleketa ku mixana ku xotanyana na dyondzonyana yo karhi so kumbe ku nga va ku ri vatswari kumbe loko thayima yi nga dyondzangi na oledi a ni tivi a hi mitwi mingiselo mina 0860 002 ha ri na timinete ta mune leti hi nga hetisa ku nongonoko lowu hi twa tlhelo ra n'we ra mhaka hi ndlela yaleyo 0860 002 a hi tekeni no mingisa ni hleka he papa mi pfukile hi pfukile hi nga vona papa hi pfukile I can ni kombela ku hlamula leyi ya ku ri ya ti-suburbs na tindhawu leti ka ni nga ti-suburbs timhaka ya vana matikhomelo ya vona hi mavonelo ya mina a hi mhaka ngopfu ku ri hi le suburbs kumbe hi le matikoxikaya because of mina hi ku ya hi mina tanihileswi no ka ni nga vulanga vito ra mina hi ku ya hi mina ni na yona Wi-Fi andlwini mara n'wana wa mina lowu wa matebula a nga busy ngopfu yona and i munhu loyi a kumekaka a nga twi loko ni ringeta ku lava ta hlamusela a hi mhaka ku ri mutswari a nga dyondzangi kumbe i dyondzini loko n'wana a ta la misaveni hi ku twisa ka mina i ta a ri na choice ya yena leyi nga na because hambi wo n'wi ringeta ku n'wi kombisa ku ri ni kule ni nga ni byala a vuton'wini bya mina ku ta fikela na sweswi ka nkarhi kunene ka byala ndzeni fika swin'wana swa ma 49 years to 50 years ni nga ni byala i kule wa stroka ka hi kula kha hi nghena kereke mara tikhomele ma yena i ngheneni kereke loko a fikela ka ma 18 years a ku ni ta loko ni swi twisisa mina ta ya kerekeni so a hi mhaka ku ri wena mutswari wa tsandzeka ku va yi controla n'wana i mhaka ku yena n'wana hi vuyena wa ringeta ku la ku tirhisa ku besona ku ta ya jele mhaka ku va ku wo tshinya and then nawu a wu ku pfumeleli sweswo mara i ringeta ku la ta komisa ku ri matikhomelo ya n'wana ncini sweswo ne ko va laki na ntumbuluko wa ku ri n'wana loko a fika misaveni wa swi kota ku yingisela vatswari tanihi lowu wa number 2 wa mina a kota ku va yingisela mara the rest
sweswo ni nge swi koti ku va mi fikela because of a hi mhaka ku ri i tshama Alexander kumbe tshama a ndhawini yo karhi matikhomele ya n'wana mi le ka yena Fred mina ndhawu leyi ni tshamaka yona i ndhawu ya na mitwa loko mi kuma tikhomele ya n'wana yele ka yena straight ani ni la ku mi kaneta ani la ku lwa nchumu mingiselo wa mina kambe hayi ko hina hi vulavula hi swilo leswi hi nge le ku swi voneni sweswi hi le ku swi voneni sweswi makwavo ku loko sweswiwani a ni vuyini makaya sweswiwani hi December loko ni la ta kota ku hambanyisa ngopfungopfu vatswari va kona yes van'wanyana because a ku ri na ntlangu kun'wanyana ni vona a khome mabodhlela a ya niketa n'wana wa yena ende n'wana wa yena ku ya hi mina a nga fiti ku ri a nga n'wi lavela byala ni nga koti ku understanda ku ri swi endla hi yini ku ri mutswari a va na hope ya so ende loko n'wi hlamusela ku ri why fanele endla so a ku i vana va masiku lama masivana ende wena hi ku ya hi wena i lava ku vana va wena va hanya hi ndlela leyi i nga kurisa so ende mara ya nga ni byala mara i kota loko kha ku phakwa byala a phakela vana va yena mara ya kha nga ni byala ende a ku heteleleni loko se a n'wana loyi a endla swin'wana swo homboloka eka ku volungisukela and a volungisuka because yena nga lo n'wi dyondzisa mara ku na lava vo ka va nga dyondziseki vana va because i kona un'wana lowu a pfumelaka n'wana wa yena a vuya wa n'wana a fanele a vuya so hi ku mina a mutini wa mina ni na nawu wa ku ri loko u basa vana tloko ni lava n'wana a kumeka ri kona because wa ha ri n'wana loko a ri hansi ka mina a nge vula ku i kurini tanihiloko ka mina wa ni byela ku i kurini loko ku ri kurini i nga ni lomba laha mutini lowu because wa dya mina wa endla mina hinkwaswo hi mina ni ku endlelaka ende ni na right ku endlela because of i le hansi ka mina mara yingisela mina loko ni ku byelaka swo karhi a ni swi lavi hayi no kumbexani and a hi mhaka ku dyondza a hi mhaka loko va mhaka ku dyondza ku ri loko mutswari a nga dyondzangi na yena i fanekele a nga dyondzi a hi mhaka ngopfu a swo sweswo i mhaka ku ri yena hi yeke wa swi kota ku va Indian matric a yi tshika xikarhi loko a yi tshika xikarhi i expecta yini i ri ni kurini i kurini njhani wa dya mina i la ku ndla yini ri ta i ra tirha njhani wa vata ku ya hi ndzi swi nga helelani loko ho teka swiyimo swa miti leyi hi hlanganisa mi ta ku va lo va tsandzeka ende loko va ku i nga pimanyisi n'wana wa wena na n'wana wa n'wanyana i kota ku va i la ta n'wi komba ku ri ku hava munhu a nga ta hanya a ri hava role model ku navela ka ku ri ni lava ku fana na mani ngopfu kwalano ka ku n'wana loko a kha kula a hi n'wi kuriseni hi n'wi veka ka xifaniso xa a va na loyi a navelaka ku va na ku fana na yena ne metweli boto wa mina a hi pfaleni kwala ni kheselani ni khensani vuyelela nongonoko lowu humelerisiwe hi ncindani Eric Mabasa mina ni khalanga Pet Mathebula hi hlangana na nongonoko lona kambe emvulu ya vele ta ku tisela wona thwi kusuka apolokwane nongonoko wolowo kambe ke nongonoko lowu hi nga ta va ka ku haxela wona handle ka sweswo dzumba ra mina nongonoko lowu landzelaka andla ka mahungu ya misava lawa ti landzelaka na tatana Hlulani Fanuel Magayisa mina ni famba na tatana Patrick Shy mana siku lerinenani tata eka Malamulele eka Mina ku ya fika eka Matiriyani tshama na hina eka 91.3 FM Munghana Lonene FM Makombandlela